Atraves di radio, página di Facebook. Pero awe mei posibilidad tambe bo ta presente hunto cu nos. Nos ta invitacion awe di forma masha special. Invitacion masha special awe mei ta. Masha special awe mei ta. Awe tur e 24 aki di april. Manda Dios danki awe mei ta aki. Oh Spiritu Santo danki pa ta mei di nos. Señor, sea bon bini awe meinta. Prome ku yama ningun otro ser bon bini, o Dios, nos ke yama bo Spiritu meimei di nos. Pa bo ungi e lugá aki, Señor, pa bo move. Pa bo duna bo seo di aprobashon, o Señor. Pasobra kaminda bo Spiritu ta tin libertat. Kaminda bo spiritu ta, o Dios, o tin liberashon. Kaminda bo spiritu ta, e ta trese salbashon, Señor. E ta trese pas, e ta trese goso, e ta trese bondat, e ta trese fieldat. O awe mainta bo tambe ta invitá bo sea bon biní. Oh, nos ta den e presencia, bo ta sinti e dulce influencia di Spiritu di Dios den e lugar aki. Den nos, meimei di nos, atraves di nos. Mi ke pa bo tambe experiencia awe di curason, mi ke invita bo pa tur ku ta join nos. Ya bo tambe kisas ku ku mainta, of ku ayera mainta bishita. Hermano di ora di poder kisas ku a bishita djasabra, pero awe mainta bo ke tende palabra di Dios, bo ta bon bini bo tambe. Oh, ki mainta mas dushi, Señor. Bo ta drecha situashon, bo presensia, Señor. Bo presensia, Señor. Kambia atmósfera, Señor. Oh, sí, Señor. Bo presencia, Señor. E ta trece libertad. E ta trece libertad. Oh, sí, Señor. Bon bini meimei di nos awe meinta, Señor. Den momento aki, mi ta stera bo tur cos, Señor, pa bo Spiritu, Señor. Spiritu Santo di Dios, baha meimei di nos, sea bon bini. Pasobra bo a primintí nos, Señor, ku ora bo bai lo bo manda e Konsolador. Lo bo bin bèk serka nos, o Señor, i lo bo ta huntu ku nos den nos. I bo a bisa nos asta, Señor, ku ora e Spiritu Santu bin riba nos, nos lo risibí poder. I nos ta gradesí pa e poder risibí awe mainta. I danki pa e manera maravioso ku awe un bia mas bo poder lo ta manifestá den e lugá aki, o Señor. E poder di bo Palabra, Señor. E poder di bo Espíritu, Señor, ku ta motivá, ku ta inspirá. Sea bon biní. Ruman, bo tambe be mente bon biní. Abriendo bo kas, bo radio, página di Facebook. Awe mi ke invitá bo den forma spesial. Bin selebrá e mainta aki. Boso no son ke bai. Te ora bo re. Bin revelá bo mes, o Dios. Papia bo e mainta, Señor. Na un kurason kibrá, bo Spiritu, Señor, ta duna libertat n'esan oprimí. Bo di ora nos ricibi e Spiritu le duna le proclama e aña agradabel, Señor. Lesi un diferencia sigur. Oh, bo presencia cambinda biña a caba, Señor. Bo presencia a soru pa awa wordo transforma den biña, Señor. Caminda di malesa, lepra y tur clase di malesa caminda bo yega, Señor. Sanacion a yega. Kaminda di hende pèrdí, o Dios, i nan ka pèrdè speransa, ka pèrdè nan salbashon, o Dios. Kaminda pa yega tabatin bida nobo i restaurashon. O Señor, awe mainta, kaminda tin hende mará na kadenanan. O Señor, bo hasi tur e diferensha. O kaminda bo tin tormenta, o Dios, kaminda bo tin tormenta, bientunan fuerte, bientunan kontrario, ku tabata destruí, suta kontra embarkashonnan, o Señor. O ora bo drenta, bo wòrdu lantá, o Dios, bo a ekstendé bo man. I bo presensia a kalma tormenta. Awe mi invita bo tambe bin eksperensha kiko ta pasa den e presensia di Señor. Awe mi ta hasi un invitashon presenshal. Ta hasi un invitashon pa hende tei, pa hende yega. Banda di mira, tende, mi ke invita bo awe. E eksperensha mi na dos òf tres reuní i Spiritu di Dios manifestá. Ki ta sosodé? Invita bo awe meinta, prepará. Riba e invitashon ya pa bo yega pa mitar di dies bo ta kinan na e sala aki di transformashon, e sala aki di formashon i di evangelismo. Awe mainta sumamente poderosa. Skama atmosfera, Señor. Oh, danki pa ta meimei di nos. Bo presensia, Señor, e ta trese libertat, Señor. Oh, trese libertat awe mainta, Dios. Oh, trese pas awe mainta, Señor. Oh, trese goso awe mainta, Señor. Oh, tin un saké for dje pos di soledat. Saké for dje pos di depreshon, oh Dios. Saké for dje pos finansiero ke ta den, oh Dios. Saké tin hende ku su alma, oh Señor, tin set, oh Señor, tok'é awe mainta. Oh, tin un, Señor, ku no mira salida, pero su konfiansa, oh Dios, ta ku awe lo bo papia na su sirkunstansianan. I kos lo kambia. Oh Dios, si un ku awe no ta mira, e no ta mira salida mas, e no mira futuro mas, e no por mira su soñonan mas. Pero awe su konfiansa ta, oh Dios, bo ta bin habri su wowonan, lag'é mira kosnan grandi ku e no a mira promé. Bo ta lag'é tende kos ku e no a tende promé, Señor. Oh, awe mainta, Señor, di bèrdat nos ke mira bo gloria i bo poder manifestá riba bo pueblo, Señor. Hopi tin mester di bo, Señor. Pero duna nan kurashi pa nan por lanta awe mainta, Señor, buska bo. Oh, Señor, ta ora, ora Bartimeo a tende bo ta pasa, di mi ta lanta, mi ta bai den su direkshon. I el a haña Señor su sanashon. Ora e leproso a tende ku Hesus ta pasa, nan a kore den su direkshon. I ora nan a yega di ku nan, Bai, bai mustra boso mes. Segun nan tabata bai, o Dios, na kaminda pa e santuario, na kaminda pa tende e palabra, Señor, dje saserdote, nan a wòrdu kurá. Awe mi a inta, ruman, mi ta bo tambe bin. Na kaminda awe, segun bo ta bin pa disidí awe bo yega na e sala di milager aki i di poder, mi ta konfia Dios ku awe segun bo ta bin, bo ta wòrdu toká sana. Konfia Dios, kere Dios. Sin fe ta imposibel agradá Dios. Hopi di nos Señor ta kla pa hasi kosnan grandi, pero bo tin di aktivá bo fe. Bo fe ta un akshon i awe mi ta invitá bo. Na e servisio bendishoná ki rato mitá di dies habrí pa tur hende, no importa kua, bo no ta traishonando bo pastor, bo no ta traishonando niun hende, bo ta buskando e kara e presensia di Señor. Aki na Radio Delta, Kaya Kolonel Kaiwenko for di Housuweg koriendo pa Marinir Kazerne, einan nos ta mete aki rato den un alabansa poderoso awe mainta i e palabra di Dios bo no ke pèrdè awe mainta. Lag'é ba, Señor. Lag'é ba den un casa awe meinta, Señor. Oh, Señor, awe meinta ainda. Oh, tin un cas caminda, Señor. Tin tristesa i lamento i nan ke cambia awe meinta, Señor. Tin un curason kibrá awe meinta, oh Dios, un relacion cu a caba. Pero awe bo ke restaur'é su goso, Señor, dun'é bida nobo, lant'é fechi bou. Tin ta bo tambe awe meinta, personanan cu mester di un comienso nobo. Pa awe meinta join nos aki rato. Hasi plan pa bo te. Mi ke resa ku bo. Awe, awe ta un dia masha special. Mi splika bo dikon aki rato. Mi ke hasi orashon ku bo riba e dia aki. Ke resa ku bo awe meinta. Abo hendenan kisas bo bo kurason ta kibrá. Bo ke un komienso nobo. Bin awe meinta na e meinta aki i eksperenshá atraves di medio pero atraves presensia tambe bo presensia. So Señor a bisa kaminda dos òf tres reuní. E ta bon pa nos bini akuerdo den orashon, pero ta bon tambe pa nos reuní. Revelá bo mes, o Dios. O Dios, mi ta saludá bo, Señor. Bo palabra dice drenta bo plenchinan ku alabansa. Ta p'esei promé ku saludá ningun hende, nos ta saludá i nos ta invitá su presensia meimei. E di drenta mi plenchinan ku alabansa i mi atrionan ku gratitut, pasobra Señor, di bèrdat bo meresé. E ta por drecha bo situashon awe. Mi ta desafiá bo, mi ta mi ta invitá bo, mi ta animá bo. Tur esnan ku hopi bia difísilmente por yega, bo ta traha riba djasabra meinta. Pero awe ta invitá bo ora e servisio speshalmente pa prediká evangelio di speransa i salbashon. Nos servisio di evangelismo djadumingu mitá di dies bo ta invitá, si plan pa bo tei. Dios lo bendishoná bo. E tin un palabra pa bo awe meinta. tema ta bai ta kon stòp di yora i kuminsá gosa bo bida den Kristu. Kon abo mester eksperenshá plenitut di Dios den bo bida. Bin, ruman. Ya bo kisas ka bai ayera, bo bai ayera, bo tende palabra di Dios, pero awe un bia mas, bo ke tende palabra di Dios, bo tambe ta bon bini. Join nos. Join nos ki rato. Bin alabá. Bin yena bo mes ku e palabra. E palabra di Dios nunka ta dimas. Oh, por fabor, no tin ningun adorashon di solo tin aki nan. Absolutamente no. Tin predikashon dje palabra di Dios. Oh, loke tin aki nan ta halsamento di Jesus. E plan di salbashon presentá den e nòmber di Jesus. Atmosfera. Oh Dios, bo presencia. Libertad. I djese ki rato nos ke presentá tambe tur boso petishonnan. Awe mei tu mei tu mbiama ku Señor ta basa diferensha. Invitá bo ya tur persona ku awe mei tu mbiama su presentá bo petishon den trono di grasia. Awe ta un dia speshal i mi ta konfia Dios ku awe mei ta Señor, Señor. Presencia, atmosfera. Oh Señor, bo presencia ta trece libertad. Awe numeronan for dje bo tres bia ocho sero un binti pa bo yama pa bo mente bo nomber ta den. Ora nos reuní y Señor tera bista Awe, e ke pa siguramente bo petishon ta meta den. Ya bo por yama tres bia ocho ser un 20 eksperensha awe meinta mas di su presensia. Nos alabá bo, Señor. Bo ki meinta mas maraviyoso. Oh, si, Señor. Abo so, Señor. Abo so merece tur gloria. Abo so merece tur Oh, sí, alabanza, Señor, di Señor. berdad. Abo so. Nos ta drenta e mainta aki di alabanza di e palabra, bisando, Señor, cu e so merece tur alabanza fo'i nos curason. Abo so, Señor, meresé tur e gloria. Abo ki bisa bo un bia mas, mi ke ministrá na bo. Laga nos kanta p'e we mainta. E ta bisa, Drenta mi plenchinan ku alabansa, drenta mi atrionan ku alabansa. Tabata ora e pueblo a kuminsá kanta alabansa ku Señor a prepará atake di sorpresa kontra pueblonan enemigu. I e pueblo di Dios tabata viktorioso i triunfante. Pablo i Silas gòlpiá, mará na heridanan. Nan a kuminsá kanta alabansa den e kuarto di mas patras. I ora nos a kanta alabansa i orashon, derepente tabatin un sakudimentu i kadenanan. Nan a kuminsá kanta huntu i hasi orashon, i derepente a bin un sakudimentu i kadenanan a kibra. Un bia mas, mi ta invitá pa awe mente join nos den un alabansa poderoso. Den e sala akinan i orashon poderoso i nos a konfia un bia mas kadenanan kibrá den e nòmber di Hesus. Laga nos kanta p'e ku henter nos kurason, ku henter nos ser. Dios bendishoná bo mainta aki. Ku bo meresé. Bendishoná ta bo nòmber. Oh Señor. Abo sos merece tur e gloria. Merece tur e gloria. Merece alabanza. Tur alabanza, Señor. Con mi corazón. Abo sos merece tur e gloria. Meresé alabansa for mi kurason. Mi ta kanta pa bo, Señor, ku henter mi ser, Señor. Duna bo tur e gloria ku bo so meresé, Señor. Ku bo meresé, Señor. Bendishoná ta bo nòmber, o Señor. Nos alsa nos mannan i glorifiká Dios. Laga nos kanta p'e ku henter nos kurason. Duna bo e gloria ku bo meresé. Bendishoná ta bo nòmber, o Señor. Mi ta kanta pa bo ku henter mi ser. Duna bo e gloria ku bo meresé. Señor. Ku henter mi ser nos a kanta pa bo e meinta, Señor. Nos ta bo tur e gloria, Señor, ku bo so meresé. O mi ta alabá bo e meinta, Señor. Tur gloria sea na bo, Señor. Bo nòmber, o Señor. Bendishonao Dios ta bo nomber, oh Señor. Bendishona ta bo nomber, oh Señor. Bendishona Señor. Aleluya. Gloria na Jesus. Nos ta E alabando, único Señor. Dios berdadero, Nos ta oh sí glorificando, Señor, nos ta Señor. glorifica bo. Biki bita bo meinta, bo ta mi join chisa kerato de meinta bendishona. Tur honor y tur gloria bo merece, Oh Señor. sí Señor. Tur honor y tur gloria. Y riba mainta aki di djadumingu 24 di april aña 2022 den e nomber maraviyoso, glorioso di e único Dios berdadero, esun poderoso den bataya, Creador di shelu y tera, laman, fonteinnan di awa. Den nomber di Jesucristo nos Señor, nos Redentor, esun cu a muri na e cruz pa salba nos y duna nos bida eterna, speransa pa ki prijs, dramando su sanger pa anos por tin liberacion, salbacion, pordon di nos picanan y victoria en nomber di Jesus. Den nomber di Spiritu Santu, Consolador, Spiritu di Dios den nos y huntu cu nos. Querido oyente, mi saluda bo realmente y desea bo un djadomingo sumamente, sumamente bendiciona. Mi desea bo un siman sumamente bendiciona. O danki, Señor, cu bo ta nos Dios di berdad. Ki dushi ta bo presencia realmente ki, o Dios. Awe di 24 di april aña 2022. Bo ta den sintonia di bo emisora di diferencia Robodial Delta FM. Transmiti riba frecuencia modulada di 92.7 megahertz. Bo ta den tambe, bo ta siguiendo pagina mirando e mente pagina Iglesia Ora di Poder a través di Facebook. Felizmente Dios bendiciona bo tambe. Cu e paz y bendicion di Dios por ta cu bo. Cu e Dios recompensa esnan cu ta busque, recompensa bo busqueda awe meinta y bendiciona bo cosa mas grandi cu bo por pidi of pensa. A través di numbernan di oracion 3 bia 8 0 1 20 por ehempel. Obviamente ta mi oracion cu un mas Señor su gracia por ta cuba obviamente. Por siguiendo pagina tambe di Facebook Radio Delta 97 FM of pagina di YouTube Ora di Poder of Radio Delta cualquier plataforma obviamente pastelachil.com y otro nan. Cu Dios bendiciona. Mi están cumpliendo año obviamente masha masha pa bien. Laga mi felicita mi mes obviamente aki. Dios danki obviamente pa un aña mas di vida. Mi ta bendiciona bo Señor con biaha mas. Bo a bendiciona mi cu un aña mas di vida riba e dia aki, 24 di april aki. Danki Señor, danki Señor cu Den pa bo propósitonan a parse bo bon, o Señor. Pa promé ku mi a wòrdu formá den barika di mi mama, bo a konosé mi. I yama mi, o Dios, pa un tempu manera esaki. Mi ta alabá bo, Señor. Ta alabá bo mi mayornan, mi ta alabá bo Señor pa tur loke bo a bendishoná mi kuné, bida, salud, mi sernan stimá, o Señor. Riba tur kos, danki pa bo yamado selestial den Cristo. Bo ta un instrumento, Dios. Bo ta un instrumento pa hala hende na bo. Danki, Señor, pa kapasitá nos ku e donnan, o Dios, ku ta bin di bo, Señor. Bo ta un instrumento, un evangelista, o Dios, di bo palabra. Danki, Señor. Mi sa ku bo por a usa angelnan i otronan, pero bo a usa sernan mortal manera nos. Kohe nos pa un tempu manera esaki. Danki, o Dios, pa e bida aki. Bendiciona nos y tur ta cumple año awe tur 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 cu mi conoce basta mi ruman Ivy mi ruman uh, mi rumannan Soli un cantidad de hende mas cu mi sa no sé mi dia aki Sharin Sharina Pan Flag y otro na Dios bendiciona por su tur bay mainta aki Elise Oh Dios, danki pa mi ainda maravichaya, mi prima. Dios bendiciona boso tur pa mi ainda bunita aki. Ku e gracia di Dios, Dios duna nos tur ku ta cumpli año hopi mas bida, salud. Ku Señor haci tur cos prospera. Haci nos bida prospera, nos goso prospera. Riba tur cos ku nos relacion ku Dios por bai ainda un nivel mas haltu i mas profundo, i ku nos por konosé profundidat e anchura dje amor di Dios ku ta surpasá tur konosementu. I ta mi orashon ku awe mainta tur kumpleañero wòrdu yená ku e plenitut di Dios. Dios bendishoná boso tur awe mainta kumpliendo aña awe mainta. Señor danki pa bendishoná nos ku aña mas di bida, Señor. Duna salud, duna fortalesa. Duna inspirashon segun e palabra Dios. Danki pueblo di Dios, danki boso tur boso orashonnan tambe awe meinta. Dios danki. Y awe mi kema Dios danki. Mi ta invita hopi di bosnan specialmente esnan ku tin hopi tempu ta skucha. Sigui pagina di Facebook. Anto bo sa bo yamado ta predika evangelio na hende eyfona. Bo yamado principal. Y bo sa ki ta dushi? Kiko ta bo rekompensa algun bia mira hende bin na Hesus? Dios sabe mi meinta. Si bo ke duna kualke palabra di apresio, mi ta invitá bo simplemente bin. Mi ta invitá es invitashonnan ku tin hopi tempu ta skucha via página i radio, pero ami ke invitá bo bin. Ami ke invitá bo bin selebrá. Bin selebrá e yamado, e nasementu aki, pasobra e yamado prinsipal den bida, ora Dios forma bo, tin un rason prinsipal loke ta forma bo. I mi yamado tabata un predikador dje palabra. Ma si no tin skuchadó, ma si no tin siguidó, ma si no tin, Beibel ta bisa, ken nan lo tende si no wòrdu prediká? I fe ta bini di tendementu. Sabe meinta, e úniko regalo kisas, mi ke bisa bo simplemente yega, mi ta gana saluda bo. Esnan ku Señor a yama nos pa prediká, abo bin ku tin hopi tempu ta tende. Yawe mi bisa, Señor, danki pa e Mensahero ey, danki pa su bida, danki pa e palabranan djis yega bo meinta. Bo ta invita aki na radio, sumamente bendiciona. Ta invita bo bo meinta. Tur esnan cu awe Señor ta mester algo special den bo bida, awe ta bini cu goso. E tema dje bo meinta, con wor yena cu goso. Dios bendiciona bo bo meinta. Oh Señor Dios, pa esnan cu langa triste awe meinta, cu Dios por consola bo. Ku Dios duna bo di su pas i su goso awe meinta. Ku Señor lanta bo awe meinta. Oh, pa esnan ku a lanta awe meinta tristu, deskonsolá, mi orashon Dios konsolá bo awe meinta aki. Oh, pa esnan ku awe meinta ta tumbá abou, mi orashon ta ku e Dios ku ta lanta hende lanta bo awe meinta. Oh, pa abo den e pos di depreshon i di tristesa i skuridat, den e vai di skuridat. Ta mershon ku awe mente, Señor ku ta yega na pos i ta duna hende awa, ku ta saka hende for di pos, por nan pira bo baranka, duna nan kantika nobo, duna bo kantika, duna bo un kantika nobo awe mente. Pa abo ku bo relashon di pareha ta pasando tempunan difisil, mi orashon ta ku awe e Señor por kambia awe den bia Touch bo matrimonio, touch boso relashon, touch e relashon mayor i yu ei, i duna bida nobo. Bin awe mei, bin tende palabra di Dios. Oh, awe mei e tema dje awe mei ta ta sumamente apropiá pa parehanan. Oh, hopi bes ta pidi orashon pa matrimonio, pa relashonnan. Awe mei e palabra di Dios lo mi ta papiando di e relashon ku Dios. I relashon di pareha tin hopi parentesko entre nan i elementonan ku bo tin mester pa un relashon eksitoso bin awe meinta abo ku bo pareha anke boso tin konflikto bin e Señor ta papia awe su palabra lo restaura mi ta challenge hende awe bo sa ta ora pa nos ta kos no pa falta di fe hopi di nos lo sigui sufri yora lamenta Señor bisa bo yega awe ora bo yega su palabra e di kaminda dos of tres reuni mi tei. Bo ta invitá pa djis bo ta meimei di nos. Ora nos práktikamente habi nos servisio ku ta for di e sala, mi ta dis invitando bo. E ora bo ta usa pa invitá bo pa ta ei presente meimei inta. Bo ta bendishoná. Pa bo ke lanta meimei inta den un situashon, un tormenta emoshonal. Bo ta un tormenta den un tormenta finansiero. Bo ta den un tormenta ekonómiko, bo no sa kiko pensa, bo a pèrdè bo trabou, bo fuente di entrada. Bo futuro ta insigur. Bientunan ta kontrario, jòbnan no ta drenta. Bo ta solisitá i haña nò konstantemente. Awe mi ke invitá bo. Mi ke invitá bo awe den e nòmber di Hesus, den e nòmber di Hesus, pa konfia Hesus manera nunka promé. Mi ta konfia ku awe Señor ekstendé su man i pronunsiá silensio den bo bida. Pronunsiá awe meinta Silencio den bo bida. Dios bendiciona bo awe Calma tur tormenta y haci bo barco emocional, bo barco financiero nabega den awanan trankil. May God bless you awe Cu e gracias Dios por ta cu bo den e nomber di Jesus. Riba mainta aki mi ta bina bo e meditacion matutinal awe mainta. Pero ya mi ta na be númeronan di orashon awe meinta pa bo yama. Pasobra djis e rato ke presentá tur nòmber, tur sirkunstansia na e trono di grasia. Ami ke invitashon masha speshal pa hende bin. Ami ke invitashon speshal pa bin. Abo ku tur tempu a tende bo tin gana di yega un dia. Hopi di bo stan dja sa por e medio difísil, pero ami ke invitá bo bin na e sala aki. Nos ta na Radio Delta. Kaya Kolonel Kai Winkel, e kaya ku ta kore for di Gooseweg bai Marinier Kazerne, awe mi tin deseo di na bo un man, un abraso fraternal di fortalesa. Ku Dios awe mei di bendishoná bo. Abo tambe ke a skucha tur e tempu e ke yama Dios danki pa su palabra. Bo ke yama Dios danki ku el a usa e mensahero pa ministrá na bo. Si semper Señor a papia na bo tantu be atraves di e kanal aki, ministerio aki, bin yama e danki. Bin yama e danki. Awe mi ke invitá bo, bin yama Dios danki pa bida. Mi ke invitá bo, mi ke selebrá ku bo awe meinta. Awe di mi kurason ta hendenan ku tin hopi tempu ta skucha, ku a bin ta apresiá e palabra di Dios. Djis bin. Pa nos yama danki huntu awe na Señor pa e dia bunita aki. Mi ke invita bo di kurason. Mi ke di kurason. Bo sa apresio ta un kos importante, yama danki ta un kos importante den e bida aki. Dios mes tine ku ora nos bendishoná su nòmber, e ta kabalgá riba alabansa. Ban yama Dios, mi ke yama Dios danki awe pa bida, pa su yamado. I e yamado ta pa prediká na bo. I si e palabra di Dios a bin a bendishoná bo atraves di años, lunasnan, bo a bini skucha via media, awe mi a invitá bo hasi plan. Awe di invitashon no ninga invitashon aki personal di mi awe pa selebrá huntu yama Dios danki pa su palabra. Mi ta selebrá riba tur kos mas ku mi bida, mas ku añanan di bida mi ta selebrá mi meinta Dios su yamado selestial. Tres bia ocho sero un binti pa tur petishon di orashon pasobra ki rato nos lo presentá nan tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Awe meinta. Mi ke papia ku bo. Mi tin un yamado riba bo bida. Awe mi ke pa bo sa. Jeremias kapitulo unu, versikulo kuater, versikulo sinku, Awor e palabra di Señor a yega na mi bisando, e palabra di Dios ku bisa bo awe meinta. Promé Señor Dios e Creador papiando, Promé ku mi a forma bo den barika mi tabata konosé bo, i promé ku bo a nanse mi a konsagrá bo. M'a apartá bo. M'a pone mi stèmpel riba bo. M'a na bo un sèt di DNA ku bo so tin. M'a na bo un vingerprint ku bo so tin. Mi a apartá bo. Mi a krea bo ku un propósito ku bo so por yena. Oh, awe mainta, ruman, mi ke pa bo sa. Señor ke bisa bo awe mainta, promé ku bo a nanse, e konosé bo. Bo no ta produkto di kasualidat. Bo wòrdu kreá ku un propósito. Awe mi ke pa bo sa, bo wòrdu kreá, no importa ken bo ta awe mainta. Señor di, promé ku mi a forma bo, mi promé ku mi ku bo mama ku bo tata bini huntu, promé ku mi a skohe bo, e simia ei meimei di miyones. Promé ku mi a forma bo den bariga di mama, promé promé ku e zaadcel ku eicel a bini huntu, mi tabata konosé bo, keme Dios konosé bo, bo ta den Dios su plan di eksistensia. Dios tin plan pa bo ta ei promé for e fundeshi di mundu, way back den eternidat pasá, Señor tabata konosé bo. Ey, bo no ta ken ku ta awe mainta. Mi ke por komprondé ke hende ku ta sinti nan no tin balor, hende bisa bo bo no ta nada, hende bisa bo klase di no. Awe mi ke pa bo sa, Señor ke bisa bo, mi a konosé bo. Ta p'esei meimei di sesenta miyon, ochenta miyon simia, bo a landa. Ken a siña bo landa? Ken ke siña bo kompetí? Bo a nanse vensedor pasobra Dios a proponé pa bo nanse. I el a proponé pa bo ta nanse vensedor. Mi ta yama Dios danki awe mainta ku el a proponé pa forma mi tambe riba di mi mama, meskos el a forma bo tambe. E di mi tabata konosé bo, mi konosé bo, mi tabata sa tur kos ku ta bin. Bo sa den e e e Salmo 139 ta bisa kasi mesun kos. E di bo wesunan, bo rionnan sin forma mi a konosé. E di bo supstansha sin forma mi a konosé bo fe den barika di bo mama. E tende Señor aki. I e dianan ku lo bo biba, ke mi kada dia tabata skibí den mi buki promé ku bo biba un di nan. Señor sa, e konosé bo. E sa den tur kos ku lo bo pasa. E sa kon lo bo nanse, fe ken lo bo nanse, kon lo bo wòrdu eduká, kon lo bo lanta, tur eksperensha dushi i esnan malu ku lo bo pasa den. E kosnan bon ku lo bo eksperenshá, e kosnan malu, tristesa, el a mira tur kos. El a mira matrimonio aki ku a frakasá. El a mira ku ki lo pasa, el a mira kon hende lo trata bo. El a mira tur kos, bo tòg el a proponé pa bo tei. Bo sa dikon? E di pasobra mi a forma bo. Mi a forma bo, sí, tin bia asta ku defekto, kosnan. Pero pa mi por demostrá ken mi ta atraves di bo. E di, Mi a konsagrá bo na bo, mi a pone bo apart, mi a kreá bo ku un propósito, mi a konsagrá bo. E palabra konsagrá ku men apartá pa un propósito speshal. Awe mi ke pa bo sa, bo ta speshal. Bo ta apartá pasobra Dios tin un propósito ku bo, el a krea bo. I den e bida aki, bo bida ta den sentido, direkshon, balor, goso, tur kos, ora bo kuminsá kana den, ora bo deskubrí pakiko Dios a forma bo. Bo ripará ora el a forma un hòmber tambe, un hòmber siego for su nasementu, Dios a form'é. Siego for su nasementu. Anto dado momento nan ta puntra Señor, ta ken a peka? Dikon awor ku forma asina aki? Dikon ken a peka ku el a nanse siegu? Ken a peka ku el a nanse siegu? Awor mi ta puntra dikon mi ta asina aki? Si mi puntra nuevamente dikon mi a nanse ku semper hende maltrata mi? Dikon mi a nanse un hende pa biba den pobresa? Dikon mi a nanse ku e koló, ku e kabei, ku e defekto aki òf whatever ku e ta? Dikon mi a nanse ku fasilmente mi ta deprimí? Dikon mi a nanse mi ta pa mala suerte esnan ki niun relashon di mi ta funshoná bon? Dikon mi a lanta pa mi tin e malesa aki, e kanser aki, e reuma aki, mi sa ke mi pende menta. Señor di e propósito un taba peka. Bo sirkunstansha ta bisa ta pa e obranan di Dios keda manifestá den bo. Pa Dios por terminá e obra, bo ta e produkto parsial, un ta e final, bo final debe ta asina aki. E di mi a apartá bo pa un propósito. Anto den e propósito Dios ta kue bo sirkunstansia, kambi'é, transform'é, hasi di bo manera esaki hòmber e di e ta un oportunidat pa e gloria di Dios, e obranan di Dios keda manifestá den bo. Anto ora Dios hasi su obra den bo tur hende lo bisa, Oh, N ta e mesun hende hende kita. Hende lo mira un kambio radikal den bo, siegu lo mira. Su nunan lo ta bistí. Ei e hende komplehá i lo tin un sintido di balor. O, awe meinta, Señor ta bisa bo, Na mi un chèns pa mi terminá mi obra den bo. Mi a forma bo, mi a konosé bo. Stòp di lamentá, stòp di yora. Na mi un chèns pa mi forma bo. Manera klei den mi man, e por parse frakasá, pero akaso mi no por forma un otro ser for dje mesun klei aki? Awe lo bisa mi ke forma bo un biaha mas. Mi ke hasi di bo e hende ku mi a propone pa bo ta. I awe mi ta konfia Dios ku segun bo ta sali bin. Mi ta invita bo awe awe invitashon awe ta mas riba tur kos. Si bo no por bin, sigui mira, sigui tende via pagina di Facebook, radio, yama etsetera. Pero tur ku awe mente Dios su na bida. Awe mi ke invita bo korayosamente pa bo bin na e sala aki. Yega. Yega. Nos ta situá na Kaya Kolonel Kai Winkel, e kaya ku ta kore for di Gooseweg bai Marinierkazerne. Sufisiente riba e kaya promé ku bo yega na man drechi, di fla bo yega bai meinta. Pa bo eksperenshá ora Dios a terminá su obra den bo. Awe lo mi papia di e goso di e bida nobo. Ora Dios forma bo un biaha mas. Señor ke transformá bo, hasi bo hende kompleto, duna bo goso. Pa bo stop di lamentá, pa bo stop di yora. I bo sa, mi ta mi ta duele den mi kurason tin bia. Bo sa, e e e e e e apòstel Pablo tambe puntra bo dikon nos por neglishá salbashon asina grandi. Bo sa tin hopi hende, Hesus ta pasa, bo sa tin hende ku Hesus ta pasa nan no a kura. Tin hende ku Hesus a pasa nan no a mira. Nan no a milagro. Bo sa dikon? Ora Hesus tabata pasa nan no a gara e momento. E muher si di mi ta bai kaminda Hesus ta. Bartimeo si di, Señor, tende ki mi e chèns ki ta pasa mi forbij. Bartimeo lanta bai kaminda Hesus ta. Awe mei su presensia lo ta aki pa restaurá. Mi ta invitá bo awe meinta di kurason i by the way mi ta bisa den manera pa ami awe meinta selebrá Dios su yamada den mi bida. Pasobra mi ta yama bo prediká evangelio na hende i ki dushi ta si awe meinta bo respondé i te mi ta invitá bo. Mi ta tur esnan akustumbrá bo sa di Skucha, tende tur e tempu. Bin pa Dios danki obviamente huntu ku mi. Esnan ku speshalmente bo sa hopi bia a ministrá na bo atraves di e inspirashon di Palabra di Dios. Hopi bes Señor usa pa papia nèt na bo sirkunstansia. Ami ke invitá bo, bin pa Dios danki huntu ku mi. Señor a forma mi pa un tempu pa papia ministrá na bo. Tur esnan ku hopi be bo ta bisa komo si fuera e manera di Señor den mi kas bo ta, bo sa dikon? E spiritu di Dios ku ta move den nos, ku a forma nos, ku pa su propósito ta duna e palabra eksakto. Pero awe mente bo yama Dios danki. Awe mi ke selebrá huntu ku bo. E di, Ben, bo yama danki huntu ku mi. Tur hende ku e palabra ki e programa bini ta bendishoná bo. Bo a bini pidi orashon, awe mi ke invitá bo na un mente yama Dios danki. Join mi awe meinta den un mente di aprecio. Yama, yama Dios. Nos tin un alabansa tremendo awe meinta. Sigui pa e palabra con gosa di bo bida nobo den Cristo. Pa awor aki, Señor ke bisa bo, mi ke termina e obra den bo. E ke bisa bo awe meinta, m'a forma bo temerosamente maraviyoso. Pero mi ke terminá e obra. I tiu hende awe mente kisá bo puntra, Señor, dikon? Bo tin e pregunta dikon. Pero awe ke bisa bo, bo sirkunstansia ta un oportunidat pa Dios su poder i su gloria keda manifestá. Awe mi ke invitá bo, tur persona ku bisa Dios terminá e obra. Señor, manera mi ta aki mi ke keda asina aki mas. Min ke sufri mas, min ke yora mas, min ke kompleho mas. Señor, awe, terminá bo obra den mi, Señor. Forma mi un biaha mas. Terminá bo obra den mi. Terminá e obra den mi matrimonio, den mi yu, den mi finansa, den mi sirkunstansia nuevamente. Jesus ta presenta bo nomber den trono di gracia. Tres bia ocho sero un binti y ocho seis nuebe binti un cinco. So confirma e nombernan y asi plama bo tebe. Mi a inta awe mi ta invita un invitacion masha personal pa tur esnan cu Señor si bo a sinti e programa ki a bendiciona bo. Señor a ministra na bo atraves di e sirbidó aki. Awe simple bo yama Dios danki. Bo yama ami danki, pasobra ken mi ta? Mi ta di su instrumento. Bo ke ta bo yama Dios danki awe mei huntu ku mi pa mi bida? Mi ta invitá bo brinda kordialmente di kurason. Tur esnan ku a bini tende opinion, esnan ku speshalmente por bisa E programa ki a bendiciona mi, e ministerio ki a bendiciona mi, mi yama danki awe meinta den e nomber di Jesus. Jesus ta ben. Nos den tur alabansa, we mainta. Re mainta ki Señor bisa bo, mi ke terminá mi obra den bo. E di mi a konosé bo promé ku wòrdu formá. Pero ke bisa mi a konsagrá bo. I ora e tempu apuntá yega, e ta pasa den bo direkshon. O despues di 38 aña el a bishita e hòmber aki. El a pasa den su direkshon i el a terminá e obra. Bo sa dikon? Bo a ripará e hòmber su sirkunstansia tabata un oportunidat pa e poder di Dios keda manifestá. Yab'e mainta bo sirkunstansia Ta un oportunidat pa e Palabra di Dios keda manifestá. Oh, bo sirkunstansha, p'esei mi ta invitá bo manera bo ta awe. E Palabra di Dios poderoso, Señor lo terminá su obra. En bes di yora i lamentá, ta tempu pa Dios terminá su obra den bo. En bes di keda lamentá i zundra. I keda yora i bisa mi no por, mi ta esaki, mi ta esai, mi ta débil, mi ta un frakaso. En bes di bisa bo mi tin mala suerte, awe Señor ke bisa bo, bo sirkunstansha ta un oportunidat pa mi terminá mi obra den bo. Mi ke hasi algu nobo den bo awe mente, mi ke invitá bo tambe awe mente, numbernan di orashon. Aki rat ora nos presentá e nombernan di orashon pa bo ta den tres bia ocho sero un 20 i ocho seis nuebe 21 50 dos number awe mente, dos number di orashon. No pèrdè tres bia ocho sero un 20, tres bia ocho sero un 20 i ocho seis nuebe 21 50. Mi ta invitá rumannan tambe si anke bai bo iglesia ayera, pero awe mente bo tin gana di alabá Señor. Bo tambe ta sinti ku awe bo kier Dios danki ku un dia el a yama bo, ku el usa instrumento aki, anke bo iglesia kisas na apfoyera, bo ta invita pa awe mainta. Join nos den e mainta aki di alabansa, di e palabra, di evangelisashon. Bin tende awe mainta, bin tende awe mainta kon gosa di bo bida den Cristo. Oh, Oh, bida ta gososo den Cristo, bo sa. Oh, tur hende, e ke bisa, mi ke cambia bo lamento den baile. Tur ku ta yora, ta basta. Tur ke bin ta grita, ta basta. Tur ku ke bisa, Señor, no mas. Oh, awe mi ke invita bo, mi ke sufri mas. Awe tur bisa, Señor, mi no kier ta asina aki mas. Mi ke yora mas. Mi ke ta kibao mas. E ke bisa bo awe. Mi ke terminá mi obra den bo. Mi ke terminá loke mi a kuminsá. Awe mi ke invitá bo, bin. Awe duna Dios un shot, e di bo chèns, bo bida ta un oportunidat. Yam'é awe mainta, tres bia ocho, tur bisa, Señor, terminá bo obra den mi. Mi no kier ta asina aki mas. Awe tur bisa, Señor, Señor, mi no kier ta asina aki mas. Mi no ke sufri mas, mi no ke lamentá mas. Mi no ke ta e muher débil, e hòmber débil aki mas. Mi no ke ta e hende deprimí aki mas, Señor. Mi no ta ke e hende tumbá aki bou mas, Señor. Mi no ke ta e hende pober bibando bida di miseria mas, Señor. Mi sa ku Bo no krea mi pa sufri eternamente, Señor. Pasobra ora e tempu apuntá yega, lo Bo demostrá Bo gloria den mi, pasobra bo bisa, Mi sirkunstansha ta un oportunidat pa bo obra keda manifestá. Awe mi ke invitá bo den nòmber di Hesus. Yama e numbernan tres bia ocho sero un 20 pa ki rato ora nos presentá bo nòmber. Mi ta bai tuma awe meinta tambe pasobra tin hendenan ku Dios a bisa mi ta bai terminá bo obra den bo. Mi ta bai belianan den studio tambe prepará pa bo tei. Si ainda bo ta skuchando sali bo yega. Mi ta bai tambe awe mainta, abriendo e number den studio pa mi tuma algun hende ki bisa, Señor, termina bo obra den mi. Ki bisa, Señor, mi no kier ta asina aki mas. Mi no ke tende tristu ki mas. Mi no ke biba den matrimonio frustrá aki mas, Señor. Kambia mi matrimonio. Kambia mi awa den biña. Drenta den mi kas, o Dios. Kambia mi struktura, o Dios. Hende ki bisa, Señor, mi no ke e malesa aki mas. Mi no ke e leba aki mas. Mi no ke e kadena aki mas. Mi no ke e soledat aki mas. Mi no ke e miseria aki mas. Mi no ke e relashon kaminda mi yunan no ta stima. Oh, awe ku bisa mi ke hasi un kambio den bo bida. Mi ke terminá mi obra den bo. Yama e number awe mainda tres bia ocho sero un 20 i tambe e number. Ocho seis nuebe 21 50. Pero obviamente mi tin tuma un par di yamada live. Tin tuma algun yamada live. Di ku bisa Señor, tin kohe pen i papel pa mi tuma bo nomber. Obviamente tin un hende ku bisa Señor. Termina bo obra den mi, o Dios. Mi ta tuma bo nomber ki rato mi presenta bo nomber den e kaha di orashon. Mi bisa, Señor, mi no ke ta asina aki mas. Oyente bon dia, felis meinta. Termina e obra aki den mi. O, o Dios, sabe Termina e meinta. obra den mi. Señor, bo konosé homber aki, Señor. O termina bo obra den dje. Mi ta skibi su nomber aki meinta, Señor. O Señor. Terminá bo obra den Manuel awe mainta, Señor. Bo no tin placer den su circunstancia. Bo no tin placer. Oh Señor, bo tabata sa con el a wordo formá. Picá a causa tur deformacion, tur cos. Pero bo a bisa, abo a bin pa destruí obranan dje enemigo. Enemigo a bin pa mata, horta, si no sufri. Ma E a bin pa nos tin bida abundante. Si abo ku bisa, Señor, Señor, kambia mi sirkunstansianan, o Dios. Terminá bo obra den mi. Manifestá ku gran poder i gloria. Mi ke invitá bo tambe awe meinta. Mi ta bay tuma bo yamada nan ta feci tres bia ocho sero dos sero sero den studio pa keda nos presenta bo nomber, bo circunstancia ante esun cu lo wak y bisa si mi ta bay termina, si porque bo bisa Señor si bo ke termina bo obra den mi, Señor si bo ke bo por haci mi bon, si bo ke bo por sana mi Señor. E numbernan awe meinta un bia mas den studio awor tres bia ocho sero dos sero sero. Tres bia ocho, mi bisa, Señor, kambia mi sirkunstansianan, Señor. Mi ke pobresa aki mas. Mi ta bin pone bo nòmber den e kaha di orashon obviamente. Ruman, bon dia, felis meinta. Aha, bon dia, Pastor. Di da mi ke pa Dios kambia situashon di mi bida. Oh, Señor, awe Mi ta un meinta. biuda. Señor, bo konosé e biuda aki, Señor. Bo konosé, oh Dios. Bo ta e Dios ku a mustra kompashon na biudanan. Bo a bisa Abel lo ta un esposo pa biudanan. Yahweh mei permití ku bo palabra duna goso na e muher aki, Señor, na e dama aki. Laga e sa ku di bèrdat bo ke ta un esposo p'e, Señor. Yena su bashí, yena e soledat, o Dios. Dun'é un brasa, laga e sa ku e ta stima bo. Ken mas a bisa Señor Realmente, Señor, termina bo obra den mi, Señor. Señor, mi no kier ta asina aki mas. Mi ta pone bo nomber di oracion nuevamente. Ruman, bon dia, felis meinta. Bon dia pastor Dios bendiciona pastor mi tambe kier a pidi Dios pa termina e sufrimento di e wowo cu ta suporte mi a pidiele pa e sanami pa mi por duna testimonio di grandi Oh si cu Dios Señor. pasobra mi sa Ku mi e lebe hasi un milager Oh pa mi si mama ta Señor. Melva. Señor Meinta, bo a bisa ku e sirkunstansha aki meskos ku e hòmber ku bo topa ku problema ku bista. Bo di e sirkunstansha aki ta un oportunidat pa bo obra keda manifestá den dje. Oh Señor, mi sa ku algu ke hasi algu maravioso. Señor Dios termina bo obra den dje, oh Dios, mi ta alaba bo. Ken mas wi Señor termina bo, mi ta bay tuma, pasobra obviamente mi ta presenta bo nomber. Oh Señor Dios, ken mas wi Señor, bo a bisa nos ku bo a konosé nos, bo tabata sa. Pero e loke nos ta den no ta e produkto final, esaki no ta e fin. No ta Dios su palabra bo terminá derotá, terminá tumbá abou. No ta Dios su plan pa bo terminá den e pos di desesperashon. E awe ke bisa bo, duna mi oportunidat, duna mi un shòt na bo bida. Duna mi un chèns pa hasi un kambio den bo. Awe ke bisa mi ke kambia bo lamento den baile i goso. Mi ta invitá bo awe mainta. Invitá bo bin n'e sala aki di milager. Bin eksperenshá ora Dios a terminá su obra den bo bida. Ruman, bon dia. Felis meinta. Pastor, bon dia. Bon dia, mi ruman. Bo ta skucha bon dia. Ami ta yama pa mi gradisí Dios pasobra mi por keda sin gradisí Dios en grande pa tur yudansa i protekshon, Oh, sí, Señor. sabiduria i den mi trabou, muy espesialmente ami ku mi señora su trabou, mi salú, mi señora su salú. Ora nos a papia, nos a papia di milager. Amen. No? Den tur sentido di palabra, a pesey mi por keda sin yama i gradisí Dios i tur ora ku mi por lo mi sigui gradisí Dios. Oh, sí, Mera Señor. ora mi ta hinka mi rudia sera den mi kamber, no, gradisié i protehá mi kontra di tur e Oh, sí, Señor. maldatnan mandá riba nos. Oh, Señor. Danki. Dios bendishoná bo obviamente, mi ruman. Ku Dios bendishoná bo tambe obviamente. Lo mi pone bo nomber tambe na e kaha di gradisimentu obviamente. Yamendo Dios danki. Oh, mi ke invitá bo awe meinta den meinta ki di maravia. Bo ke mira Dios su man. Ora temos konfia Dios mas. Mi ta bisa un bia mas, hopi lo pèrdè nan milager. Lo pèrdè e obra di Dios pasobra simplemente un dia Jesus tambe a topa un hòmber siegu den un situashon ferfelu, desventahoso, tristu di lamentá. Ma finalmente e di kuné, Bai Siloam. Bai, el a bai na un lugá di bai einan. Si bo bai Siloam, bo kere, lo bo bin ta mira. E hòmber ke lanta riba. El a bai Siloam i el a bin ta mira. Awe mente mi ta challenge bo. Mi sa kua ta bo sirkunstansha ku ta kousa doló, tristesa, amargura òf e bashí ku bo tin. Mi sa ki ta e sirkunstansia. Pero awe mi ta invitá bo un Siloam, un lugá di restourashon, un e lugá di milager, e lugá di e palabra, e lugá di e mandato di Señor den un forma speshal awe. Bin. I mi ta konvensí, awor ta dependé di bo. Yega awe meinta, ta un meinta hopi nos ta liber, nos por. M'a bisa bo tambe, hopi di bos ku a bin ta tende e palabra pa hopi tempu, bin yama Dios danki awe. Awe mi ke selebrá e dia aki huntu ku bo. Tur esnan ku nos a bin ta ministrá na dje pa hopi tempu, bo a bin ta skucha e Señor a usa mi pa papia na bo, pa sirkunstansianan. Awe mi yama danki huntu ku Dios. Mi ta yama Dios danki pa mi bida, pa mi yamada. Awe mi ke yama bo mustra gratitut na Dios riba tur kos. E gratitut no ta na mi, na Dios. Yama Dios, mustra Dios gratitut. Mi ke bisa bo, ta ora e hòmber aki a bai, el a bin ta mira. Awe mi ainda tin un Siloam, tin un lugá di kambio. Tin un lugá pa Dios terminá e obra. Tin un lugá di milager. Tin un lugá di alabansa. Mi ke invitá bo na e sala aki di milager, di transformashon i di formashon. E sala aki di evangelismo, di bon notisia, kaminda kadenanan ta kibra, hende wòrdu hasi liber. Ainda bo prepará sali bo bin. Bo yega un tiki lat no ta nada. Paso nos ta kuminsá algu mas di dies ora, esaki un tiki mas lat ku nos anunsiá. Sali sali bo bin awe mainta. Mi sa ki plan bo tabata tin. Si e palabra aki, e mensahero aki a hiba bo na Cristo, awe mi ke invita bo bin celebra hunto cu mi. Dios su obra termina. Ora e homber ciego aki a bai Siloam pa Señor termina su obra, e mester a bai Siloam, y na Siloam el a haya su cura. Awe meinta einan Dios a terminá su obra, bo ta invitá na e Siloam aki. Si bo tin fe, anto fe ta un akshon di fe. Si e hòmber aki no a bai Siloam, Señor ta pone lodo na su wowo i ta mand'é Siloam. Si e no a bai Siloam, lo e no a kura. Awe meinta bo tambe por habri e porta di fe aki. Fe ta e yabi pa habri porta di bendishon i di milager. I bo akshon di fe ta awe, bin Siloam. Ta ora e hòmbernan aki, dies leproso, rechasá, humiyá, ku malesa, down, a pèrdè tur kos. Hesus ta pasa, Hesus ta bisa nan, Hesus por a kura nan kaminda nan ta. Medikonan bai awe, bai mustra boso mes e saserdote i lo boso ta limpi. Skucha bon, si nan a keda einan bisa nos ta limpi, nan lo no a bira limpi. Ta ora nan a bai, no onderschat, no minimalisá, no subestimá, laga mi bisa un biaha mas awe mainta, e balor di bai, e balor di akshon. Ta ora Abraham a sali. Ta ora e pueblo di Dios a sali bai prediká ku milagro a tuma lugá. Tin balor. Ora Bartimeo sali bai, ora e muher a bai kaminda Hesus ta. Awe meinta bo fe lo wòrdu rekompensá. Bo bai lo wòrdu rekompensá. Bo yega lo wòrdu rekompensá den e nòmber di Hesus. I mi ta un forma partikular tur esnan, asta si bo bai ora di poder, bo ta kustumbrá bai afo. Pero bo ke yama Dios danki awe. Bo ke yama Dios pa e e yamada riba nos tur su bida. Yama Dios danki ku e mensahero ku kisas un dia a papia na bo i awe bo ta un siervo di Señor. Bin yama danki huntu ku mi awe. Mi ta invita bo bin selebrá e dia aki. Awe mi ta mi forma di selebrá. Mi ta selebrá Dios su yamada pa selebrá e aña nobo bunita aki ku nos a kumpli. Pasando pa un etapa nobo di bida tambe. Mi ta yama Dios danki awe mainta. I mi ke invitá bo bin selebrá ku mi. Yama Dios danki huntu ku mi. Salmo ta bisa, Bin ensalsá su nòmber huntu ku mi. Bin join huntu ku mi awe. Kaminda dos òf tres Señor t'ei. Tur esnan ku speshalmente mustra gratitut na Dios awe, no ta na mi, na Dios. Na Dios awe mainta. Bo sa Señor ora e mes a hasi dies bon. Anto un so a bin pa gradisí bos. Ki Señor a puntra? Unda e nuebenan ta? Si abo tambe Dios a bendishoná bo, El a ministrá na bo, El a kambia bo sirkunstanshanan. I awe mi ta invitá manera Hesus, bin yama danki pa su obra. Bin selebrá awe, bin yama danki pa Dios su obra. Tende Hesus aki, unda e nuebenan ta, ta un so a bin bèk. Awe mente bo ke ta esun ei, lanta bo bin. Unda e nuebenan ta, bo sa Señor ta kabalgá riba gratitut di su yunan i e ta bendishoná nan. E hòmber ei a tende, Bai, sea saná i kurá di tur bo aflikshonnan. Mi no sa kiko a pasa ku e nuebenan. Djesaki sí mi sa, por ta nan wòrdu kurá nan a keda e banda. Mi no sa kiko a pasa ku nan. Pero di esaki Señor a bisa, Sea kurá di tur bo aflikshon, e hòmber tabata kompleto. Esun ku a bin bèk pa yama danki, esun a bai, a bai, awe meinta. Mi ta invitá bo tambe na e Sentro di Milager aki. Dios bendishoná bo. Keda bendishoná ki alabansa bai preparando. Danki Señor. Danki Señor. Mi mente mi ta alabá bo. Oh Dios, bo so e úniko Dios berdadero, soberano Dios. Santu bo ta Señor, bo beyesa mi ta contemplá, digno di alabá, bo grandesa Mi ta adorá. Santu bo ta Señor, bo beyesa mi ta kontemplá. Digno di alabá bo grandesa. Mi ta adorá, Soberano Dios, grandi bo ta. Bo ta Dios, no tin niun. Felis meinta, felis meinta ruman Dios bendiciona bo meinta aki. Dios bendiciona bo tambe obviamente mi ruman. Mi gradisi Dios pa e e duna bo hopi bendicion mas y mi ta gradisi Dios pa e persona ke la laga bo ta ku e propositonan ke la pone nan den bo. Amen, amen. Pa bo sigui crece tur dia mas y mas den su presencia. Dios bendiciona bo obviamente. Danki ruman pa e palabranan aki. Ku Dios bendishoná bo tambe. Ku bo tambe sigui kana den Dios su yamada i propósito den bo bida. Awe numbernan no laga bo kaso keda for. E awe terma ta mi ke terminá e obra den bo. M'a formá bo mi tabata sa. Tur loke ta bin mi tabata sa. Pero bo sirkunstansha ta un oportunidat. Hesus ta bisa pa mi terminá mi obra maravioso den bo, pa bo duna testimonio di mi poder. Mi ta invitá bo be meinta e numbernan tres bia ocho, sero un binti i ocho seis nuebe, bintiun sinkuenta. Dos number awe meinta yama. Pasobra awe Señor bisa bo awe meinta, mi ke terminá mi obra den bo. E ta pasando awe meinta. Ruman, bo ta invitá pa awe meinta bin. Tur esnan ku hopi tempu a bin ta tende palabra di Dios, spesialmente Si Señor usa un instrumento pa ministrá na bo awe, mi ke yama Dios danki huntu ku bo. Ta Señor a bin ta bendishoná, pero awe mi ke yama Dios danki. Awe no keda, no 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 parse invitashon forbei. Awe mi ke invitá bo den un forma masha partikular i personal. Tur esnan ku pa hopi tempu bin ta skucha, tende. Kisa asta bo bai un iglesia, pero atraves dje ministerio aki bo a ser konosí ku Dios. Awe mi invitá bo na e lugá aki. N'e sentro aki di Delta, kaminda tur kos a kuminsá, kaminda Señor a papia na bo. Bin pa yama Dios danki awe meintu huntu ku mi. Awe mi ke gradisié pa su yamado, pa su yamado pa prediká evangelio, pasobra un instrumento so nos ta. Yahweh mi ke abo duna gradisimentu na Dios. Ban yama Dios danki riba e meinta aki. Nos a ban kanta grandi bo ta awe meinta. Ta su ke invitashon awe meinta. Tur ku Señor a usa. No neglishá. Laga nos agradesido na Dios. E ta kabalgá riba alabansa, e ta kabalgá riba adorashon di su yunan. I ora bo kuminsá alab'é, e ta bendishoná bo. Bo ripará? Ta ora e pueblo kuminsá kanta alabansa i bisa, Dios ta bon! Ke ta prepará atake di sorpresa kontra e enemigunan, i libertat ta sigui awe mainta. Bo ta invitá awe mainta aki Pa bo yama Dios danki. O Señor, nos ta laba bo, e úniko Dios berdadero. Un bia mas, mi tin algun number mas ku nos ke tuma. Tres bia ocho, sero dos, sero sero den studio. Pa ki rato nos debe presenta bo nomber den e kaha di orashon. Tres bia ocho, sero un binti i ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Tres bia ocho, sero un binti i ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Dos numero awemente bo por yama. I mi ta konfia Dios ku awemente e ruman lo hasi orashon ku bo. I e Dios ku a kuminsá un bon obra den bo, ora bo kere ku e ta terminé den den tristesa, doló, mala suerte, bo ta puntra pakiko? No! Duna Dios un chèns pa terminá su obra den bo. E di, Mi a forma bo, mi a konosé bo. I awe nos ta selebrando e dia bunita aki ku huntu ku tur e kumpleañeronan, Dios su yamado, Dios su eskogensia pa terminá su obra. I mi ta yama Dios danki pa un dia terminá su obra den nos pa hasi nos predikador dje evangelio. Pero awe mi tin invitashon kordial. Mi ta hasi un invitashon kordial tur persona ku e programa aki a bendishoná bo, e programa aki a ministrá na bo. Tantísimo bia el a lantá bo, e Palabra di Dios a lantá bo, el a bendishoná bo. Tantísimo bia Dios usa instrumento aki, sí, ku imperfekshonnan, pero pa papia na bo, ministrá na bo. Awe mi yama Dios danki ku un dia el a forma mi den bareka di mi mama, pero un dia manera awe. I awe mi ke invitá bo tur esnan ku ta sinti ku Señor a usa e instrumento aki, mi yama danki huntu ku mi awe. Pasobra mi yama, mi, mi, mi danki na Señor riba tur kos pa su yamado selestial, e propósito prinsipal pa kual a yama mi. Awe mi ke invitá bo den un forma masha personal, ta kere ta, ta den un forma masha personal, bin selebrá ku mi awe Dios su yamada riba bo bida i mi bida den e nòmber di Hesus. Bo ta invitá. Yega, mi ruman. Hesus mes a bisa, Unda e nuebenan ta? Unda e nuebenan ta? Awe mainta, bini na gloria i majestad na su nòmber. Poder i dominio, awor i pa semper, na e úniko Dios. Amen. Mencioná bo tambe mi ruman awe mainta. Bin. Awe mi ta haci un invitacion cordial na tur, tur, tur. Mi tin gana, y by the way, bo sa bo tin bia bo ta ministra bo sa na ken. Mi tin gana di topa bo, mira bo, bisa bo ta mi. Ami tambe ta un di nan cu Señor a ministra na dje. Ami tambe Señor a toca mi, ami tambe Señor a termina su obra den mi. Ami tambe un dia bo ta yora, Señor a lanta mi. Mi tambe ta un dia tumbá abou, Señor su obra den mi. Yega, ruman. Nos a kuminsá djis aki ratu dies ora en punto awe mainta. Di invitá bo si prepará pa pasa na sala. Yega ainda, bin manera bo ta. Bega un tiki laat no ta nada, pero bin, no keda sin bin. Awe mi ta hasi invitashon masha personal na bo pa selebrá huntu ku mi dia aki nos kumpleaño. Mas ku kumpleaño e yamado ku Dios su propósito i tur esnan ku Señor a ministrá na dje atraves di e programa aki. Programa ki a bendishoná bo. Laga nos agradesido. Laga nos agradesido. Laga nos agradesido na Dios. Señor ta biba riba alabansa i gradisimentu. Bin awe mainta dun'é honor i gloria. Bin alab'é awe mainta i tende un mensahe bendishoná. Un mensahe sumamente bendishoná awe mainta. Kon gosa di bo bida nobo den Cristo. Den nomber di Jesus. I si tin rumannan tambe, no importa, bo a kustumbrá. Awe bo tambe kema Dios danki. Bo por a bai misa ayera, pero si awe kema Dios danki pa su yamada riba bo bida, bo tambe ta welcome, bo tambe ta mas ku welcome na e sala di maraviya awe mainta. Dios bendishoná bo awe mainta. Awor i pa semper, oh si Señor, úniko Dios, úniko. Santu bo ta Señor, bo beyesa mi ta kontemplá. Digno di alabá bo grandesa mi ta adorá. Santu bo ta Señor, bo beyesa mi ta kontemplá. Digno di alabá bo grandesa mi ta adorá. Soberano. Nos e prepará pa nos pasa e meinta den e lugá e Siloam djawe mainta. Nos e pasa un lugá kaminda e zon ta pa bo wòrdu tok pa toka awe mainta. Nos a pasa na e lugá kaminda e presensia di Hesus ta. Mi ke invitá bo awe mainta sigui kompartí na e momento aki share, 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 kompartí e palabra. Tur riba na Facebook kompartí awe mainta e palabra, pero awe mainta un invitashon kordial. Pa bo ta presente. Den e nomber di Jesus awe mente su invitacion. Bo ka indiki laat un ta nada, yega. Si awor ke invitacion Señor a papia na bo, bo ke bin yam'é danki i tende di dje. O, sosode ku bo segun bo ta kere. Nos a bai pasa pa e lugar kaminda kadenanan ta bai kibra awe mainta. Nos a pasa na e lugar kaminda hende ta wòrdu saká for di pos i pone riba baranka. Nos a pasa den sitio kaminda wende presensia di Dios ta bai baha, Spiritu Dios ta baha i kambio ta bin. Nos a pasa pa e sala kaminda lágrima lo ta kolektá den un butishi i kambio bin. Dikon lo bo laga un oportunidat aski pasa bo forbei? Lanta bo mente bin eksperenshá e poder di e Palabra di Dios. Ku Dios bendishoná bo. Ta sigui mi numbernan tres bia ocho, sero un 20 i ocho seis nuebe 21 50. Ku ta bin presentá djis di presentá bo nòmber. Un bia mas awe mente riba e dia aki. Bisema Dios danki pa bida. Danki Dios pa un dia mas, un aña mas riba e dia aki Señor. Danki pa e 24 di aprel aki. Pero den un forma special awe mainta, Señor, nos ke bo danki. E ruman aki abo ku awe mainta, Elaine. Dios ta ministrando poderoso den den bo bida, si bo por. Anke bo yega un tiki laat awe mainta, sali bo bin. Awe mi ke bo boso na testimonio di e poder di Dios awe mainta tur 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 awe ta su invitashon. Tur esnan ku Señor paso nos ta selebrando riba tur kos e yamado celestial di Dios riba nos bida. E di prome ku bo a wòrdu formá den barika di bo mama mi a konosé bo. I mi a yama bo pa bo ta un mensahero dje Palabra di Dios. I esei ta Señor su yamada paso soberano, ta Dios su yamada soberano. I awe mi tin selebrá su yamada. P'esei si Dios a usa e medio aki, e ministerio aki, a usa e instrumento aki pa ministrá na bo bida, awe mi ke invitá bo, bin selebrá Dios su yamada awe meinta. I lo bo eksperenshá. Laga nos ta agradesido na Dios awe meinta. Bo sa si Dios ta bin ta bendishoná bo? Hesus mes a puntra, Unda e otronan ta? Unda e nuebenan ta? Ora el a hasi kosnan grandi pa bo, ministrá na nan. E di ku nan, Bai, bai e, e, bai Siloam, bai e, e tèmpel, bai e lugá pa yama danki. Awe laga e spiritu di gradisimentu, di gratitut, bin, yega awe mei. Enton biaha mas nos situá na Kaya Kolonel Kai Winkel, e kaya ku ta kore for di Goosingweg pa Marinier Kazerne, kore den direkshon ei i promé ku bo yega Marinier Kazerne man drechi, einan nos ta, ei ta Radio Delta Wemeint, e ministerio ku a bendishoná bo aki. El a ministrá na bo, el a papia, lantá bo tantu biaba, kuantu biaba bo a skucha bo di benta na mi mes nan ta papia. Awe mi yama danki. Bin selebrá Dios su yamado, bin selebrá Dios su propósitonan. Bo ta invitá. Nos ta pasa djis pa e sala. Dus keda pendiente pa nos ta switch un djis pa e sala di milagro e menta. Nos ta spera bo. Di kurason, no rechasá invitashon aki. Tum'é ku invitashon sumamente personal obviamente. Dios bendishoná bo. Sea gloria y majestad, poder y dominio, awor y pa semper, na e único Dios. Amén. Na e único Dios, nos Salvador, sea gloria y majestad, poder y dominio, awor y pa semper, na e único Dios. Amén. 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 Na e único Dios, nos Salvador, sea gloria y majestad, poder y dominio, awor y pa semper, na e único Dios. Amén. Na e único Dios, nos Salvador. Sea gloria y majestad, poder y dominio, Awor y pa semper, na e único Dios. Amén. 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 Na e único Dios. Amén. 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 Na e único Dios. Na e único Dios, nos Salvador. Sea gloria y majestad, poder y dominio, awor y pa semper, na e único Dios, na e único Dios, na e único Dios. Amén. Mi sigui plan bo tabata tin, pero e momento aki hendenan ta bisando si Señor. Awe mi ta desafia bo, mi sa ki plan bo tabata tin. Pero e momento ki awe mi bisa Señor, mi ta kue rumbo Señor, mi ta kue rumbo pa bin pa enkuentro ku bo, mi ta bai e Siloam awe meinta. Mi ta bin kaminda e zon ta pa mi tokeo, Señor. Awe mi ta kere Dios si bo yega. Si bo nos lo resa ku bo awe meinta, e milager tuma lugar. O algun di nos lo perde no pasobra pa falta di fe, fe ta un akshon. Anto si bo no aktua riba fe ta desobediensia. Lo bo perde bo bendishon, bo milager awe meinta. O Dios, obra den kurason di hende awe. Yega mi ruman den e nomber di Jesus. Bo no ta bay ta mesun hende ora bo sali dje lugar aki awe meinta. Lo bo ta transforma den e nomber di Jesus. Nos a bon prepara pa awe meinta, share e parti dje awe meinta, share speransa awe meinta, den e nomber di Jesus. Sigui yama 3 bia 8 0 20 durante inter e programa y 8 6 9 21 50 pa nos keda deposita bo peticion. Ruman bo dia felizmente. Felizmente bo ta mi ruman homber stima. Dios bendiciona bo mi ruman. Ey sin Dios bo no ta nada querido. Amen amen. Sin Dios bo no ta nada ami na mar mi por a primi un konopi pa hende por a conoce Dios bo sa mi ruman. Oh, danki Pa hende Dios. por descubrí liberacion, bo sa, Amen, brother. amen. Pa hende por sali fe morto. Bai den bida, e bida pa eternidat. Kosnan masha bunita i grandi ku Dios ta hasi pa nos den nos bida, Oh, ruman. sigur, Señor. Bo mesa, mi ruman, forsa, salud, sabiduria. Dios bendiciona bo. Pabien pa bo, hopi, Danki, mi hopi ruman forsa, mi stimá. ruman. Sigui ke bon trabou. Bendicion. Dios bendiciona mi ruman stimá. Dios bendiciona bo realmente. Nos tur esta un bia mas ku e programa ki a bendiciona bo. E programa ki a bendiciona bo. I mi a bisa bo nos tin un yamado celestial. Nos a wòrdu formá den barika di mama. E ruman hòmber di ki mi ta, nos a wòrdu formá den barika di nos mamanan pa un propósito, pa un yamado, pa ta predikador di evangelio, pa portavoz di speransa. I si Dios atraves di instrumentonan aki a bendishoná bo, bin selebrá. Awe mi ta selebrá Dios su yamada. I si e programa ki a bendishoná bo, a ministrá na bo, E programa aki a toka bo. Awe e programa aki a lanta bo. Awe aña pasá, dos aña pasá, sinku aña pasá. Mi ta invita bo awe bin lanta yama Dios danki. Mi ta invita bo awe mente bin selebrá ku mi Dios su yamado. Nos ta na app na na app na Radio Delta, na Radio Delta. Nos ta situá awor, nos ta situá na Kaya Kolonel, Kaya Wing, e kaya ku ta kore for di Gosieweg pa Marinier Kazerne. Awe bin, bin yama Dios danki. E lugar ku lo bira un Siloam. E zon di Hesus lo tei pa bo toka awe mainta. Te lugar kaminda e leprosonan a bai i haña kura. Bo ta invitá, nos ta warda bo. Dios bendishoná bo. Mi ta spera di saludá i resa ku hopi di boso awe mainta den e nòmber di Hesus. No matter what you're going through, I know that you can stand. For your life is in, in His hands. Listen. You don't have to. bon dia mi kier a extende na tur akinan presente. Esnan ku ta skucha nos via di e medianan sosial tambe un bon dia i un bon siman. I ku Dios kolma boso ku bendishonnan awe mainta. Mi sa ku e lo tin esaki na abundansia pa boso. Salmo 91 dje sinku ta bisa, Ora e yama mi, lo mi kontest'é. Den problema mi ta huntu kuné. Lo mi libr'é i kolm'é ku honor. Señor ta huntu ku bo awe, sabi esei. Apesar di tin bia problemanan ku nos ta konfrontá, E ta meimei di nos. E a primintí di ta huntu ku nos. Pues awe depositá bo konfiansa den dje. Hesus sa bo nesesidatnan. I nos ta bai kuminsá kanta, No, no preokupá bo. Bo no mester di tin temor. No, no preocupa bo, bo no mester di tin temor. Den mainta lo tin gozo, problemanan lo kore bai. Pasobra mi amigo, pasobra mi amigo Cristo lo kita tur bo lágrima. I si bo corazón, si bo corazón ta tristu, alsa bo man, alsa bo man i declara. Bisele mi sa, mi sa ku mi lo logra. Mi ta un vencedor. No ta importa con duro e lucha ta. Den bo man mi bida ta. No preocupa bo, bo no mester di tin temor. Den mainta lo tin goso, den mainta lo tin goso. Problemanan lo kore bai. Pasobra mi amigo, pasobra mi amigo Cristo lo kita tur bo lágrima. I si bo kurason ta tristu, si bo kurason ta tristu, alsa bo man, alsa bo man i deklara. Bisa mi sa ku mi lo logra, mi sa ku mi lo logra. Mi ta un vencedor, no ta importa con duro e lucha ta. Den bo man mi vida ta. Cu Cristo lo mi vence, cu Cristo lo mi vence. Den dje mi por tur cos, no ta importa con duro e lucha ta. Den bo man mi bida ta. I ora prueba bini, cu casi bon por soporta. Mi amigo i ser querida lo no por duna bo mal. Guarda cu Cristo ta bo amigo i e lo kita tur dolor. I si bo corazon, i si bo corazon ta tristu, Alsa bo man, alsa bo man i deklará, Mi sa ku mi lo logra, mi ta un vensedor. No ta importá kon duru e lucha ta, den bo man mi bida ta. Ku Kristu lo mi vense, ku Kristu. Lo mi vense, den dje mi por tur kos, no ta importa kon duru e lucha ta, den bo man mi bida, no ta importa, no ta importa kon duru e lucha ta, den bo man mi bida ta, no ta importa kon duru E lucha ta den bo man, mi bida ta. Aleluya. Aleluya ku nos tin un Dios ku nos por konfia den dje awe. I ta p'esei nos ta kanta p'e, nos ta gradisié, adorá bo. Adorá bo. Adorá bo, o Señor. Nos ta entregá tur loke nos tin paden den nos kurason i nos ta tir'el na bo. O Señor, nos ta tir'el na bo pia. Aseptá nos adorashon awe meinta. Adorá bo, o Señor. Adorá bo, mi ke adorá bo. Kada bia di nobo unikamente mi ke adorá bo. Bendishoná bo, bendishoná bo, mi ke bendishoná bo. Pero no, pero no tin nada mas den mi, mi ke bendishoná bo. Mi ke alsa bo, Señor, mi ke alsa bo. Señor, mi ke alsa bo. Laga abo, laga abo goberná mi bida, mi Señor. I adorá bo, i adorá bo, i alsa bo. Henter mi kurason. I adorá bo, i alsa bo. Foi profundidad di mi ser. Adorá bo, mi ke adorá bo. Kada bia di nobo, kada bia di nobo unikamente mi ke adorá bo. Bendishoná bo. Bendishoná bo, mi ke bendishoná bo. Pero no tin nada mas den mi, mi ke bendishoná bo. Mi ke alsa bo, Señor, mi ke alsa bo. Señor, mi ke alsa bo. Laga abo goberná mi bida. Laga abo goberná mi bida, mi Señor. I adorá bo, i adorá bo, i alsa bo. Ku henter mi kurason. I adorá bo, i alsa bo. Foi profundidad di mi ser i adorá bo, i adorá bo, i alsa bo. Ku henter mi kurason i adorá bo, i alsa bo. Foi profundidad di mi ser i adorá bo, i adorá bo, i alsa bo. Ku henter mi kurason i adorá bo, i adorá bo, i alsa bo. Foi profundidad di mi ser, foi profundidad di mi ser, foi profundidad di mi ser, foi profundidad di mi. nos Dios. Danki Señor. Danki pa ta nos Dios. Oh, nos ta sigui alabá bo, nos ta adorá bo. Awe mehinta, oh Señor, paso abo ta digno. Abo so meresé tur honor i gloria. Abo so, abo so, Señor. Abo so, Señor. Abo so ta digno. Oh Señor, abo hasi cosnan grandi pa nos awe mehinta. Nos ta sumamente agradecido. Danki pa ta un Dios fiel. Danki pa ta un Dios amoroso. Abo so, Señor. Abo so merece tur e gloria, merece alabanza, foi mi corazón. Abo so, Señor. Abo so merece tur e gloria, merece alabanza, foi mi corazón. Dice, mi ta canta pa bo. Mi ta canta pa bo. Ku henter mi ser. Duna bo e gloria ku bo meresé. Bendishoná ta bo nomber, oh Señor. Abo so, Señor. Abo so merece tur e gloria, merece alabanza, foi mi corazón. Abo so, Señor, abo so. Abo so merece tur e gloria, merece alabanza, foi mi corazón. Mi ta canta pa bo, Señor. Mi ta canta pa bo, ku henter mi ser. Duna bo e gloria ku bo merece. Bendishoná ta bo nomber, oh Señor. Mi ta canta pa bo. Mi ta canta pa bo, ku henter mi ser. Duna bo e gloria ku bo merece. Bendishoná ta bo nomber, oh Señor. Bendishoná ta bo nomber. Bendishoná ta bo nomber, oh Señor. Bendishoná ta bo nomber, oh Señor. Aleluya. Aleluya. Oh, bendishoná bo ta, oh Señor. Bendishoná bo ta, oh Señor. I nos ta sigui ku bo meresé gloria, pasobra Señor meresé tur honor i gloria awe meinta. Grandi e ta, grandi ta nos Dios, digno pa wòrdu alabá. Bo meresé gloria i e honra. I ku nos mannan alsá awe meinta, o Señor, nos ta duna bo tur honor i gloria. Bo merece e gloria y e honra. Y e honra, oh Señor. Oh sí, Señor. Nos ta alza nos manan awe meinta y nos ta adora bo, Señor. Bo merece gloria y e honra. Ku nos manan alza, ku nos man alza na bo, Señor. Nos ta adora bo so. Bo merece gloria y. Y honra. Ku nos man alsá na bo, Señor. Nos ta, nos ta bisa grandi bo ta. Grandi bo ta. Bo ta hasido di milager. No tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Grandi bo ta. Bo ta hasido di milager. No tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Nos ta kanta un bia mas, bo merece. Bo merece gloria y honra. Ku nos man alsa na bo, Señor. Nos ta adora bo so. Bo merece gloria y honra. Ku nos man alsa na bo, Señor. Nos ta adora. Y grandi bo ta, Señor. Grandi bo ta. Bo ta hasido di milager. No tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Grandi bo ta. Bo ta hasido di milager. No tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Niun manera bo, Señor. Niun manera bo, Señor. Grandi bo ta, oh Señor. Nos ta adora bo, nos ta alaba bo. Y nos ta sigur, Señor, ku Spiritu Santu ta mueve. Y nos ta kant'é un bia mas. Grandi bo ta, grandi bo ta, oh Señor. Grandi bo ta, bo ta hasido di milager. No tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Niun manera bo, Señor. Grandi bo ta, bo ta hasido di milager. No tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Niun manera bo, Señor. Niun manera bo, Señor. No tin niun manera bo, Señor. Niun manera bo, Señor. Aleluya, si Señor. Oh, si Señor. No tin niun manera Niun manera bo, bo, Señor. Nos ta alaba, Grandi bo ta, oh Señor. Y nos ta alaba bo, Señor. Recibi nos adoracion. Y nos sa, Señor, cu bo Spiritu ta move meimei di nos. Bo Spiritu Santo t'ei meimei di nos. Bin Spiritu, bin Spiritu, bini y move meimei di nos. Renoba nos, fortifica nos, duna nos curason limpi. Consola nos, oh Señor, y yena nos cu bo plenitud. Bin Spiritu, bin Spiritu. Nos no por riba nos mes, nos mester di bo Spiritu. Bin, Spiritu, bin. Yena mi, oh Señor, cu bo gran unshon. Yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Purifica mi, Purifica mi, laba mi, renoba mi, sana mi, oh Señor. Ku bo poder, Ku bo poder. Purifica mi, laba mi, renoba mi, sana mi, oh Señor. Mi ke ta di bo Dios. Nos ta kanta un bia mas, Bin Spiritu. Bin Spiritu, bin. Yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Bin Spiritu, bin. Yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Purifica mi, purifica mi, laba mi, renoba mi, sana mi, oh Señor. Ku bo poder purifica mi, laba mi, renoba mi, sana mi, oh Señor. Mi ke ta di bo Dios. Purifica mi, purifica mi, laba mi, renoba mi, sana mi, oh Señor. Ku bo poder purifica mi, laba mi, renoba mi, sana mi, oh Señor. Mi ke ta di bo Dios, oh Señor, oh Señor. Mi ke ta di bo Dios, oh Señor, oh Señor. Mi ke ta di bo Dios. Di bèrdat nos ke ta di bo Señor. Di bèrdat nos ke ta pa bo drenta, pa bo renobá nos, pa bo transformá nos, pa bo purifiká nos, pa bo hasi nos manera ku abo ke pa nos ta. Awe meinta ku e kansion aki ku nos ta pidi Señor, Pa su Spiritu Santu por drenta den nos, nos ta bai den seshon di orashon. Orashon pa kada un di nos den e sala aki. Orashon pa kada un di nos ku tin algu riba nos kurason. Tal bes ta un petishon, tal bes ta un inkietut, un preokupashon, pero tambe gratitut. Kada un di nos Tin algu ku nos por yama Dios danki p'e awe meinta. E solo echo ku nos ta aki, e solo echo ku nos ta na bida, e solo echo ku n'e momentunan aki nos ta lando rosea, ta momentu pa yama Dios danki, ta motibu pa yama Dios danki. I awe meinta nos ta bai den e parti di orashon pa gradisimentu, pa yama Dios danki pa tur loke ke ta hasi pa nos. Tur loke kada dia di nobo su misericordia pa cu nos. Kada dia di nobo e gracia ke ta duna nos. Kada dia di nobo ke ta mustra nos su bondad. Awe nos ta bai e parti ei di orashon, despues nos ta kanta un kuplet atrobe di Bin Spiritu Bin, nos ta bai den e petishonnan. Kada un petishon ku a wòrdu tresé dilanti via telefòn, via Facebook, pero tambe kada un di boso den e sala aki ku talbes hay un papelito na entrada si boso ke depositá e petishon den e kaha aki òf simplemente Nos ta bai pidi Señor, so Dios ta lesa kada un di nos su kurason. Dios sa kiko ta biba den nos, Dios sa kiko ta tene nos bezig, kiko nos ta preokupá p'e. Awe mainta ta ora di orashon. E momento pa nos bai serka Señor, pa nos yama Dios danki. Mi ta bai na rodia un ratu pa yama Dios danki pa tur kos. Si boso ke lanta para, pa nos bai serka Dios grandi aki. E Dios maraviyoso aki sintá riba su trono, pero ku su bista fihá riba kada un di nos, atento pa kada un di nos, kada un di nos su situashonnan. E Dios aki ta grandi. Laga nos resa. Tata Santu, Dios di amor, awe meinta nos ta dilanti bo trono di grasia. Tata nos ta gradisí bo, nos ta yama bo danki pa bida. Nos ta yama bo danki, Señor, pa tur loke ku abo a hasi pa nos. Nos ta yama bo danki, Tata Santu, ku awe meinta un bia mas abo a lanta nos for di soño. Abo a habri nos wowonan, Señor, kaminda ku tin otronan ku no por a eksperensiá esaki. Tata Santu awe meinta nos ta gradisí bo ku abo ta nos Dios. Nos ta yama bo danki pa e privilegio ku nos tin di por aserká bo trono di grasia, di por ta bo dilanti, Señor, gradisiendo bo, papiando ku bo, Señor, i den e konvikshon ku abo ta skucha nos. Awe meinta, Tata, nos ta yama bo danki. Danki pa tur loke ku bo a bin ta hasi pa nos. Danki, Tata Santu, pa bo miserikòrdia kada dia di nobo ku kada un di nos, apesar ku nos ta faya ku bo, apesar ku nos ta hasi kosnan talbes, Señor, ku no ta konforme abo su boluntat. Pero abo ta sigui ta un bon Dios pa nos, Señor. Danki, Tata Santu, ku awe meinta un bia mas pa trese kada un ku ta den e sala aki. Danki Señor pa bo grasia abundante riba kada un di nan bida. Danki Señor ku abo ta duna nos bo pas. Danki Señor ku abo ta kla pa duna nos bo Spiritu Santu. Pa bo Spiritu Santu por ta den nos. Bo Spiritu Santu por guia nos. Bo Spiritu Santu por duna nos e komprondementu i konosementu di abo. I bo Spiritu Santu por papia na nos, guiando nos, teniendo nos man, kanando ku nos, Señor, pa asina nos kana riba e kaminda ku abo ke. Awe meinta nos ta gradisí bo pa bida. Awe meinta nos ta yama bo danki, Señor. Awe meinta nos ta yama bo danki pa kada un ku a kumpleaños. Partikularmente mi ta trese dilanti Dòkter Aisha Licenia tambe, Señor. Ku abo, Señor, a dun'el un aña mas di bida. Nos ta yama bo danki, Señor, pa bo bida, Señor. Danki, Tata Santu, ku kada dia abo ta kla pa us'el komo bo instrumento. Danki, Señor Dios, ku abo ta esun ku ta kana kuné. Danki, Tata, ku abo ta esun ku ta bendishon'é. Danki, Señor, ku un dia abo a yam'el for di barika di su mama, Señor, pa e traha pa abo, pa e trese e palabra pa abo, pa asina abo su reino wòrdu engrandesé. Awe meinta nos yama bo danki, Señor. Danki pa tur kos. Danki pa loke ku bo ta nifiká pa kada un. Danki, Señor, pa bo bendishonnan. Danki pa nos ogarnan. Danki pa nos famianan, Señor. Danki pa nos yunan, Tata. Danki, Tata Santu, pa e situashonnan difísil tambe ku nos por ta pasando aden, pasobra nos sa ku e situashonnan aki ta sirbi pa nos hala mas serka di abo. Danki, Señor, nos ta yama bo awe meinta. Danki pasobra abo ta nos Dios. Danki pasobra abo ta grandi, abo ta haltu, abo ta elevá. I nos ta pidi bo, Señor, pa bo Spiritu Santu keda huntu ku nos, pa bo Spiritu Santu keda den nos, pa bo Spiritu Santu, Señor, sosegá riba kada un di nos. Ku Tata Santu nos por eksperensiá bo presensia, ku nos por eksperensiá bo presensia den e sala aki i kada dia den nos bida. Nos ta gradisí bo, Señor, nos ta yama bo danki den e nòmber di Kristu Hesus. Bin, Spiritu, bin, yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Bin, Spiritu. Unshon. Purifiká mi, laba mi, renobá mi, sana mi, oh Señor. Ku bo poder purifiká mi, laba mi, renobá mi, sana mi, oh Señor. Mi ke ta di bo Dios. Oh Señor, mi ke ta di bo Dios. Oh Señor, mi ke ta di bo Dios. Amen. Awe meinta tin hopi hende ku a pidi orashon. Nos ta pasa den nan, nos ta ban presentá kada un kaso dilanti e trono di grasia. Aki rato nos ta depositá nan den e kaha aki, konfiando Señor ku e ta esun ku lo kontestá. Lele Valentina ta pidi pa Dios tuma kontrol di su yu ku ta den Capriles Clinic. Nos sa ku Dios ta tur kaminda. Nos sa ku su Spiritu Santu ta move tur kaminda. Ke ku kuida e yu aki su mente tambe. Nos tin Irene, fundador, ku ta pidi pa su salud. Nos tin asina tantu hende malu, konfiando Dios ke ta pone su man sanador riba kada un di nan. Antonia Ascension ta gradisí Dios pa su 75 aña di bida. Ku Dios bendishon'é, sigui dun'é hopi aña mas. Ku Dios kada dia di nobo por kana kuné, mustr'é e kosnan grandi ke tin prepará p'e. Ruman Hato ta pidi pa salud i tambe pa adikshon di su yu. Pa Señor bendishon'é, kuida pa nan, kuida pa e yu aki tambe i asina e por mira Señor su man den su bida. Ruman Astrid Malasia ta pidi Señor pa su salud. Di bèrdat ku Señor por toka e ruman aki, bendishon'é di un manera sobrenatural pa e mira Señor su bondat. Nos ta manda un bendishon partikular pa señora Edward i tambe Danette Paula. I nos ta tin tambe petishon di Marjorie Clemencia ku ta gradisí pa su rekuperashon di su operashon i ta pidi Señor pa kòrda riba su famia. Ku Dios por ta presente den e hogar aki. Kada miembro di su famia ku Dios por atendé ku nan, ku Dios por bendishoná nan, kuida pa nan. Nos tin Natalie, fundador, Irene fundador tambe, pa Dios intervení den nan situashon finansiero. Nos ta depositá esei tambe den e kaha. Nos sa ku oro i plata ta di nos Señor. Nos sa ku tur kos ta di dje. I ora ku E disidí di repartié diferente, E ta hasi esei. Yahweh minta nos ta konfia ku kada un petishon Segun nos ta halsa nan dilanti Señor su trono, kada un petishon Dios ta bai kontestá. Elan Densi ta agradisí Dios ku Dios ta ministrá den su bida. Gloria na Dios. Nos ta sirbi un bon Dios ku ta skucha, un Dios ku ta kontestá. Tambe nos tin nos amigunan den Blòk ocho. Juni Genaro Valentina ku ta yama Dios danki pa su rekuperashon i operashon ku a bai bon ku Señor sigui bendishoná boso, kuida pa boso, guia boso i kada dia hala boso mas i mas serka di dje den Blòk ocho. No solamente Valentina pero kada un ku kada momentu ta yama buskando Señor. Nos ta yama Dios danki ku el a toka kada un di boso su kurason. Elaine Hansen ta pidi pa su salud ku Dios por bendishon'é tambe, pone su man kurativo riba dje. Tin un petishon aki di pa Koen Burger na Hulanda pa su salud, e ta den hospital, pa Dios por manifestá den su bida. E ta un persona mi a komprondé ku nan a indiká ku no ta kere mashá den Dios. Pero awe meinta Dios t'ei pa nos tur. Hesus a muri pa kada un di nos. I nos ta pone e petishon aki tambe den e kaha aki, konfiando ku Dios lo revelá su mes na dje. Ku Dios lo hasi uso dje oportunidat aki pa e por mustr'é ken e ta. Ku bida ta di dje, salú ta di dje, tur kos ta di dje, i sin dje nos no por eksistí riba e kara di tera aki. Nos ta pone e tambe den e kaha di orashon i nos ta bai hals'el tambe dilanti Señor su trono di grasia. Nos ta pidi akinan tambe ruman Rosalta ta gradisí pa tur kos ku Dios a hasi den su bida. Tin e ruman aki tambe Jacinta ta pidi pa un trabou, e tin dos aña na kas. Nos ta konfia ku Señor lo habri un porta. Nos tin testimonionan di hendenan ku a pidi trabou. Despues ku nos a hasi orashon, nan a yama bèk ku Señor a habri un porta, ku nan haña trabou. I nos ta konfia ku den e kaso aki tambe Señor lo skucha e orashon aki. Señor lo hasi e diferensia. Señor lo habri e porta p'e ruman aki. Nos ta hinke den e den e konvikshon aki, sperando riba e testimonio ku e lo mes lo bin konta kiko Dios a hasi p'e. Nos tin tambe e ruman aki ku ta pidi pa su bista i tambe pa su kas di famia. E ruman aki tambe ku ta mustra un fe enorme. E ta pidi pa Dios obra den su bida den diferente situashon. E no a mira Dios obra ainda, Pero e ta sigui kere, e ta sigui konfia, anto e ta sigui resa. Anto awe nos ta pone e petishon aki tambe den e kaha di orashon. Nos tin e ruman aki tambe for di Hulanda ku no kier keda meskos mas. E ke kambio den su bida. Awe meinta e petishon aki tambe nos ta hinka den e kaha di orashon. Sabi Shadwina ku Dios ta e Dios ku por hasi e kambio. Permití Hesus drenta den bo bida. Permití Hesus drenta den bo kurason i mira e kambio, e transformashon ku E lo bai obra den bo bida. Nos tin akinan famia Suarez ku ta pidi pa trabou, tambe pa Dios intervení den su hogar, den su kas i den su salud. Por último, nos tin e petishon aki pa Dios tuma tur e karganan over di su kas i su famia. Esakinan ta petishonnan ku a drenta via telefòn. Mi no sa ku tin den sala ku tin algun ku tin petishon ku ke deposit'é den e kaha aki. Lord bless her. E yu aki ta pidi pa Señor cuida, mi ta lesa literalmente, mi ta pidi Señor cuida mi famia y tambe mi ta pidi Dios yena mi y tambe tene mi man te final. Cu Dios bendiciona bo. Sena Dien. Ku Dios bendishoná bo i nos ta pone bo petishon den e kaha di orashon. Esta bunita ta ora ku nos pidi pa otro tambe. Ora ku nos pidi pa nos famianan, ora ku nos pidi Dios pa e kana ku nos. Sa ku Dios ta tene bo man. Sa ku e ta kana ku bo. Sa ku Spiritu Santu lo guia bo. Ora ku nos pidi Señor esei e ta hasi. Mi sa ku tin mas hende ku lo ke pone un petishon òf lo ke pidi nos hasi orashon pa nan. Nos tin diferente yamada tambe ku a drenta den studio. Nos tin Manuel, nos tin pa un biuda ku a pidi pa Señor keda kuné. Nos tin tambe pa wowo, salud di wowo y tambe gradicimento. Cada un dje peticionnan aki nos ta bay halsa dilanti Señor su trono. Riba e meinta aki mi ke pidi cada un di nos, si nos por bolbe lanta para, esnan cu ta sinti e necesidad pa hinca rodia ta haci esey, pa nos pidi Señor. Si nos ke nos ta pone nos man na nos curason pa Dios, Dios sa caba prome cu nos pidi. Ya Señor a scucha nos. Señor ta lesa nos curason. Laga nos pone nos man na nos curason pidiendo Dios pa tur loke cu nos tin aki den, tur loke cu ta ocupa nos mente, tur loke cu nos tin un preocupacion p'e. Awe meinta ta e ora di oracion. Na e momento aki nos por pone dilanti Señor su trono di gracia, pidiendo E pa E tuma over, pidiendo E pa E intervení pidiendo E p'e bin ku e solushon. Nos ta ban resa. Tata Santu, awe meinta un bia mas nos ta dilanti bo trono di grasia. Tata, nos ta yama bo danki, Señor. Danki pa e privilegio aki. Danki pa e siguridat aki ku nos por. trese kada un petishon dilanti bo trono. Danki Tata Santu ku abo a krea e brug entre nos i abo pa medio di bo Yu Kristu Hesus. Ku awe meinta, Señor, kada un petishon nos por trese dilanti bo den e nòmber poderoso aki, den nòmber di nos Señor Kristu Hesus. Tata, abo a skucha kada un petishon, Señor. Abo, kada un petishon ku a wòrdu tresé dilanti, esnan ku ta pidi pa nan salud, esnan ku ta pidi pa nan situashon finansiero, esnan ku ta pidi pa un trabou, Señor, pa asina nan por supli den nan nesesidatnan, esnan, Señor, ku ta malu den hospital. Tata, kada un, esnan den blòk ocho, Señor, esnan den prizòn general. Tata abo konosé kada un. Abo sa, Señor, di e petishonnan aki promé ku nos a presentá nan awe mehinta. P'esei, Señor, awe mehinta, kada un ku ta den e sala aki tambe, ku na man na kurason, Señor, konfiando ku abo ta lesa riba e kurasonnan awe mehinta, e nesesidat, e deseo, e problema, e dolor, e situashon, Señor, ku nan ke pa abo tuma over. E situashon ku nan ke pa abo intervení i bin ku un solushon, Señor. Tata Santu, nos ta pidi bo pa abo tuma kontròl kompleto na e momentunan aki. Pa bo Spiritu Santu por move den e sala aki, Señor. Ku Tata Santu kada un petishon riba e kurasonnan, abo, Señor, por tuma nan over. Abo por concede nan, Señor, segun abo su rikesa den gloria. Cu abo Tata Santu ta mira e necesidad particular, duna cada un conforme nan necesidad, Señor. Tata Santu, abo ta Dios, abo ta Señor. Abo tin tur poder, y nos sa cu si abo ke, abo por, Señor. No tin duda cu abo por, Señor, pasobra abo ta Dios, abo ta Señor. No tin nada imposibel pa bo, Señor. No tin problema muchu grandi pa abo, Señor. No tin situashon muchu difísil pa bo, Tata. Awe meinta nos ta pidi bo pa kada un dje situashonnan aki, abo obra den nan, Señor. Manifestá den nan, Señor. Manifestá di un manera poderoso, sobrenatural, Tata, ku no ta keda duda ku ta abo a obra. Awe meinta, Señor, kada un ke konfiansa den bo. Kada un ku a depositá a hasi e petishon pa bai den e kaha aki. Kada un den e sala aki, Señor, ku man riba nan kurason. Kada un na kas ku na e momentunan aki ta den union, nos ta den un akuerdo pa e orashon aki, Señor. Abo, Tata, abo hasi e diferensia. Abo obra segun abo su boluntat. Abo, Señor, skucha lesa e kurasonnan aki awe meinta. Abo Tata Santu por. Nos sa ku Señor abo ta kapas pa hasi tur kos. P'esei awe mehinta, Señor, nos ta sigur ku abo a skucha. Nos ta pidi bo, Tata, pa abo ke, pa abo obra, pa abo glorifiká bo nòmber atraves di loke ku ta bai sosodé. Pasobra, Tata, nos sa ku abo, atraves di tur loke bo hasi, bo nòmber lo wòrdu glorifiká. P'esei, Tata, awe mehinta nos ta yama bo danki, Señor. Danki p'e loke ku bo ta bai hasi pa kada un. Danki, Señor Dios, p'e petishonnan ku a bini ku ta mustra e konfiansa, e fe ku kada un di nos tin den abo, Señor, sabiendo ku ta abo, Señor, ta esun ku por yuda nos, sabiendo ku nos yudansa ta bini di abo i abo so, Señor. Nos fortalesa ta bini dor di abo, Señor. Tata Santu, ku salud ta bini dor di abo, ku ta abo ta esun ku ta proveé, Ku ta abo, Señor, ta esun ku ta habri porta. Ku ta abo, Tata Santu, ta esun ku ta obra den nos bidanan. Awe mehinta nos ta pidi bo, Señor, pa bo permanesé ku kada un. Ku abo, Señor, bo Spiritu Santu por keda riba nos. Ku bo Spiritu Santu por move, Señor. Manera e hobensita aki a pidi pa bo keda kana kuné, Señor, te na final. Awe mehinta nos ta pidi bo, Señor, pa bo tene su man, Señor, pa abo keda kana kuné, Tata. Ku abo, Tata Santu, por mustr'é kosnan mas ayá di su imaginashon, Señor, loke ku no por a pensa ni imaginá, Señor, ku abo lo hasi posibel den su bida. Awe me hinta kada un den e sala aki, Señor. Laga nan por tin e eksperensia aki ku bo. Kada un na kas siguiendo nos, laga nan por tin e eksperensia aki ku bo, Señor. Sabiendo ku abo ta Dios, bo presensia ta huntu ku nos, ku bo presensia, Señor, ta kontinuamente huntu ku nos, guiando nos, mustrando nos kiko pa hasi. Awe meinta nos ta yama bo danki. Danki pa kontestá nos. Danki, Señor Dios, pa kada un petishon ku abo lo bai kontestá. Danki, Señor, pa e loke ku abo ta bai hasi. Danki pa e kosnan grandi ku lo bo bai hasi pa kada un ku a depositá nan konfiansa den bo awe meinta. Danki nos te ama bo Señor pa e kosnan maravioso aki. Danki nos ta yama bo Tata, den e nòmber poderoso di bo Yu, Cristo Jesus. Amen. I nos ta sirbi un Dios grandi, un Dios soberano, ta berdad? Santu bo ta, Señor. Bo beyesa, oh Señor. Ta contempla, oh Señor. Digno, oh Señor. Santu bo ta Señor, bo beyesa Mi ta contemplá. Digno di alabá. Digno di alabá. Bo grandesa mi ta adorá. Bo grandesa mi ta adorá. Soberano Dios. Soberano Dios. Grandi bo ta. Bo ta Dios, no tin niun manera bo mi ta acerca pa adora. Den spiritu i bèrdat. Santu bo ta, Santu bo ta, Señor. Bo beyesa Mi ta contemplá digno, digno di alabá. Bo grandeza mi ta adorá. Soberano Dios, Grandi bo ta, bo ta Dios, No tin niun manera bo mi ta acerca pa adora. Den spiritu i bèrdat. Santu, laga nos kanta pa. Santu, bo ta Señor, bo beyesa, bo beyesa, mi ta contempla. Abo so ta digno, digno di alabá. Bo grandesa, Bo grandeza mi ta adora. Soberano Dios, soberano Dios, grandi bo ta. Bo ta Dios, no tin niun manera bo mi ta acerca pa adora den spiritu i bèrdat. Den spiritu i bèrdat. Den spiritu i bèrdat. Aleluya na nos Señor. Den spiritu i Dios bendiciona bo e meinta y Dios bendiciona su palabra. Bo mira bo mei de lugar aki. Dios bendiciona boso. Nos ta contento cada un di boso cu a bini y sabi cu Dios ta recompensa hende cu ta busque. Dios ta bendiciona hende cu busque. Bo busqueda di Dios no ta en vano. Su palabra ta bisa, boso lo busca mi y boso lo haña mi ora boso busca mi di henter boso curason. E di esun cu ta bin cerca dje mester kere tambe cu e ta e Dios cu ta recompensa. Osea, ora bo busque, e ta bendiciona bo. Realmente mi oracion cu Dios bendiciona abo cu ta aki presente, esnan siguiendo atraves di radio, paginanan social, cu e bendicion di Dios por cada un di nos segun nos ta habri e Palabra di Dios awe mainta. Nos ta continuando un tema cu nos cuminsa cune ayera mainta, cu tabata sumamente bendiciona. Tur tabata ta presente ayera mainta, la abo man, ah? Mi ta invitá bo tambe pa bo ta parti dje e famia aki. Boso ta invitá pa sigui bin. Nos ta djasabra mainta, djadumingu mainta den e servisio speshal, djasabra di adorashon i alabansa, i djadumingu nos énfasis ta e evangelio, e plan di salbashon i evangelismo, e bon notisia ku tin speransa i salbashon den Kristu Hesus. Amen. E mainta nos a bin ta papia ayera i awe riba e tema Kon gosa di bo bida, kon gosa di bida i e bida nobo den Cristo Jesus. Mi a bisa ayera, e mundu aki nos tur ta bida ta un konstante buskeda di felisidat. Bo a deskubrí? Tur kos ku nos ta hasi nos ta buskando felisidat. Si bo bai un biahe, bo keiru, bo bai un fiesta, bo hasi un kumplemento di aña, bo kasa, bo haña yu, tur kos bo ta buskando en realidat felisidat, si òf no? I satisfakshon. Nos tur tin un buska, nos a wòrdu kreá pa nos ta felis. Nos a wòrdu kreá pa nos ta yen. Dios a krea nos pa e ta pa nos ta e depósito di su amor. Dios a krea hende pa felisidat. Ta por esei den bo tin algu ta sklama ora bo ta den situashonnan, bo ta den un matrimonio, pero e no ta produsi felisidat. Bo tin e yunan, pero en bes di goso bo tin dolor di kabes. Bo tin trabou, en bes di produsi goso i plaser, trabou, trabou, difikultat. Hende ta buskando felisidat konstantemente. Pa deskubrí, by the way, ku apesar di nos búskeda, felisidat ta dis momentunan felis bo tin. Bo deskubrí ku ta gewoon ta algun ratu bo tin kontentu asina. Ki si bo ta na e fiesta ei, bo tin un par di momentu felis, bo tin momentunan felis, pero felisidat komo un estado permanente ta skars. Nos tin kasi no, bo tin momentunan felis. Bo por ta sinta awe mainta mes sinta kontentu ku den bo telefòn ta rim sakudí asina aki, un telefòn ta bisa den aki, bo yu a bira malu, bin li'é, tur kos a kaba. Tur kos a kaba ke men di nos ta biba momentunan felis. Pero felisidat komo status, komo, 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 komo algu permanente kasi no eksistente. Magina bo di matrimonionan awe, hende ta kasa ku plan di felisidat. Plan ku matrimonio lo kontribuí na felisidat. Awe aki na Kòrsou, 70% di tur hende ku kasa ta divorsiá. E mesun kos esnan ku ta bibá tambe ta separá. Tin bo ta deskubrí ku bida ta un konstante búskeda. Bo ta buska aki, buska ayá, buska ayá e goso, e pas, pero bo no tin'é permanentemente. Salomon tabatin tur loke mundu ke por duna. Anto tin bes bo ta pensa kada bes ta den esaki, ah no, dia mi tin e outo. Dia bo ta chikitu, dia mi tin e baisikl. Dia mi tin e koi hunga ku mi a deseá. Un dia mas grandi, dia mi tin e frei. Dia mi tin mi estudio. Dia mi tin mi título. Dia mi tin mi preparashon akadémiko. I un tiki mas, dia mi yega na e posishon di direktor. Ora mi yega ketu bai bo ta dia mi, dia mi, Dia mi yega n'e, anto kada bes ku bo yega na dje, esaki tampoko. Bo ta sigui buska, bo ta sigui buska, bo ta sigui buska pa deskubrí ku final di kuenta promé bo pensa tempu a pasa. I bo edat i bai ta yega sin a deskubrí nada. P'esei Salomon el a wak bida, el a wak atras, e di, Ora mi wak bida, e di, mi a purba na stimulá mi mes ku tur kos, ku biña, tur loke mi wowo a deseá mi tabata tin. Salomon di, Mi a buska, mi tabatin wawa kas na abundansia, bestianan na abundansia, tur kos. Awe lo mi un multi, multi, multi biyonario. Bo sa ki hòmber ta konkluí? E di tur kos ta vanidat. Sunú pa bini den mundu aki, sunú bo ta bai. Anto den bida ku bo esfuerso ta kore trae bientu konstantemente. Mi ke grape, i ora bo grape bo ta pensa bo tin felisidat pa realisá ku bo no tin nada. Ora bo mi mama wanta bloshi. E yunan ku bo tin, ey, bo yunan, bo ta bo ta kontentu, mi ta yama mi yunan. Pero bo ta descubri bo yu ta krese, fere nanse, e ta krese bai laga bo. Promé bo ta karg'é, dia e por kana en ke bo karg'é mas. I banda dje spiku aina ei, ta su amistades tan ta konta. Banda un tiki bindi piko na di bisa bo bai bai mamai, mi tin mi frei, mi kasá, otro banda ta sigui. Bai studia laga, nada ku bo tin bo por tene. Bo bo tene na salud, bo bo tene na hubentud, hubentud hopi gos, bo bo tene hubentud ta pasa, tur kos ta pasa bai. Anto nos descubrí cu e ora ey nos ta papiando di algo mas importante, hende ta buscando algo. Y awe, ayer mi a papiaba y awe mi a papia di algo mucho mas grande cu simplemente momento feliz. Mi ke papia di goso. Mi ke papia di goso. E sentido profundo te den bo ser di felicidad, dulsura, Satisfakshon, un sintido profundo di ta ok ku bo mes, di pas, di alegria, di di un konformidat di paden. Mi sa kon splike, pasobra bo no por splike ku palabra, pero algu dip den bo ser, skucha bon awe mainta, ku Dios so por depositá den hende. E ta fruta, e ta resultado di e Spiritu di Dios den e hende interior. E ta ora fruta di Spiritu Santu. Ora Señor ta den bo. I e asuntu ei, ora bo tin e goso di kua mi ta papia awe mainta, no importa bo sirkunstansia, no importa e prueba, ei ku sèn òf sin sèn, den problema òf no den problema, den tempu kalmu òf den tormento, ku bon notisia òf mal notisia, nada por ranka e pas ku ta bin di Dios ei. Nada por ranka e goso ei ku bo tin. Nada por kambia e sirkunstansianan ei, pasobra e no ta hende duna bo, no ta sirkunstansia duna bo. E kasá por duna bo un kos temporal, ora e bai bo ta keda yora, ma ora Señor duna bo di su goso, kasá ta bai! I bo por sigui bisa, Mi Dios ta bon. Yunan por bai, bo por pèrdè bo trabou, pero bisa, Mi sa den ken mi fe ta, mi sa den ken mi goso ta bin. Mi yudansa ta bini for di Señor, mi goso ta bin for di Señor. Di e goso mi ke papia bo mainta. I di bo smak ke bo ta bisa, manera sanka smake. Tur kos tabata ganashi pa mi, ma konsidera komo pèrdida kompara ku loke awe mi konosé. Tur hende ka smak e goso ki ta bisa bo wak, e pasobra bo tin di smak pa bo mes. Tur ku a smak a bisa loke tabata ganashi pa mi, loke tabata di balor pa mi, m'a konsiderá no komo nada kompará ku loke awe mi konosé. Hesus a bisa e palabranan aki, Mi orashon ta ku pa mi goso, e goso di Hesus, e goso di Dios por ta den boso. Ok? I boso goso ta kompleto. Dios su deseo ta pa bo smak e goso aki. I ken ku smak lo bisa bo, Fe dia mi a smak e mi ke bisa bo. Di bèrdat Hesus ta bisa tambe, e ta bisa un muher na un pos, Tur awa otro ku bo bebe, bo ta bolbe haña set. Tur fiesta ku bo bai bo tin di bolbe bai. E sigaret ku bo huma bo tin di bolbe hum'é. E whisky òf rum òf minsa ku bo bebe bo tin di bolbe bebe, bo tin di sigui bebe. Bo ripará anto bebe den e mundu aki pa nos ta felis mester di hasi estímulo. Mester stimulante. Bo ripará pa nos ta felis tin di bisa bo asta tin ki pa mi gosa mi tin di dal un beter. Ke mi bo ta komprondé pero Hesus ta bisa e awa ku ami lo duna bo dia bo smak mi. Anto bo bebe di e awa aki i mi bin biba den bo, lo bo haña un awa ku nunka mas lo bo tin set. Bo sa dikon? E awa lo bira un fontein, un fuente ku ta brota den bo. Oh, e ta brota. I nada por strob'é di brota. Problema, ma e ta sigui brota. Situashon difísil, e ta sigui brota. O bo ta den prueba, pero paden tin un stem ta bisa bo, No worry, tur kos ta bai ta ok. O bo ta den situashon difísil, pero un stem ta bisa bo den bo orea, Tende aki, mi ta na control. O bo ta perde sirku kosnan, pero bo tende un stem ta bisa bo, No worry, tur kos ta bai obra hunto pa bo warda pa bo gosa. Oh, bo ta den situacion dificil, e ta sigui brota. Bo ta perde e trabou, e ta bisa bo keda bo trankil pasobra tin un porta ta bai habri. Tin un porta ta sera, ma e awa ta brota, e bisa bo, no worry bo, ora e porta aki sera. Pasobra mi tin un caminda mas grandi pa bo, mi tin cos mas grandi cu bo por pensa. Awa, e wowo no a mira, orea no a tende, ni a subi den curason di hende loke mi tin prepara pa boso. Di e goso ei mi ta disfrutá. Di e goso ei yunan di Dios berdadero a disfrutá. A sorprende kon bo por tin e goso aki. Nos a mira ayera mainta, mi ta ripitiendo un tiki pa esnan ku kisas ku no tabata te ayera, pa bendishoná bo igualmente. E ta bisa, wak, e goso aki, e ta bin di Dios. E ta bin di hende. E ta bin di sirkunstansia. Hende no por duna be, pasobra nan mes no tine. Hende no por duna, pasobra di su mes e no tine. E ta bin di Dios. I e ta bin ora nos a nanse di Dios. Ora nos ta un berdadero yu di Dios. Ora nos a nanse di nobo. Ora nos a risibi Cristo. Anto nos a kohe yera dos tekst. Pablo bisa asina aki. Ora Spiritu di Dios bin biba den nos. Pablo di, Mi a wòrdu krusifiká ku Cristo. Galatio dos 20. Sin embargo, mi ta biba, ma no mi mes mas. Ora bo ricibi Cristo den bo curason y bira un berdadero cristian. Y awe mainta, laga mi ripitié, mi sa tin masha bo tin mirando awe mainta, scuchando. Hopi hende a drenta religion, a drenta misa, a stop di esaki, stop di esaya, kere esaki, kere esaya. Pero berdadera cristianismo ta ora, manera Galatio dos 20 ta bisa, Ami a wòrdu krusifiká ku Kristu. E hende ku mi tabata promé di konosé Kristu, e hende ei a wòrdu derá ku Kristu. Sin embargo, mi ta biba. Ke men di, mi a muri, pero mi ta biba. Pasobra e bida, pasobra mi ta biba, sí, i awor e bida ku mi tin, Kristu ta biba den mi. Laat mi repetí awe men. Ban wak, bo wak e tekst aki, bo por komprondé di unda e goso ki ta bin. Anto, e Galatio dos binti ta bisa asina, Galatio dos binti ta bisa asina, ei, mi a wòrdu krusifiká ku Kristu. Sin embargo, mi ta biba, pero no mi mes mas. Pero awor e ta bisa asina aki, Kristu awor ta biba den mi. Kristu, i e bida ku mi biba den karni, mi ta biba pa medio di fe den e Yu di Dios, kende a stima mi i a entrega su mes pa mi. Hesus bisa ora ei, Pablo bisa ora ei, wak, pa bo por tin e asuntu aki, Kristu mester bin biba den bo. Ta e presencia di Cristo den nos por duna nos e goso aki. Manda mi splica ayera, Cristos ta Dios. Ora Jesus ta bai, e di mi ta manda e otro Consolador. E lo ta cu bosnan. E lo ta na unda? Den bosnan. Jesus di wak, ta cuminí bosnan cu ami bai, pasobra ami ta cu bosnan den persona. Pero si mi bai, lo mi manda e otro Consolador. E Spiritu Santu, e Spiritu di Dios, anto e lo ta ku bosnan i lo e ta den den bosnan. Anto Galatio sinku ta bisa ora, Fruta di Spiritu ta amor, goso, pas. Ki mi a wei mainta, e goso di kua mi ta papia, e pas di kua mi ta papia, ta si bo tin e Spiritu di Dios ta biba den bo. Si Cristo ta biba den bo. Ku awe mainta, e promé sekreto pa bo diskubrí e goso aki, pa bo biba e goso aki, bo tin di kere ku ora bo a risibí Cristo, bo a habri bo kurason i bisa, Sí, Señor, mi ta aseptá bo komo mi Salbador. Ku bo a risibí Cristo, El a pone Su Espíritu den bo. I esei ta kristianismo. Pasobra ke Beibel ta bisa den buki di Romano ocho? Si un hende no tin e Spiritu di Dios den dje, e no ta di Dios. E por ta den religion, ma si e no tin Spiritu di Dios den dje, e no ta di dje. Anto e meni mi ke pa bo sa kristianismo, Dios ta dispuesto pa pone su Espiritu den hende. Dus e prome kos awe ta, bo tin di kere ku ora bo a risibí Kristu, bo a nanse di nobo, Kristu a bin biba den bo. Bo tin di kere pa medio di fe. Dus bo tin di nanse di nobo, nanse di Dios, pa di e forma ei e Spiritu di Dios por bin biba den bo. Dus e ora ei, pa bo tin e goso aki, pa bo tin e pas aki, bo mester tin e sertesa, e seguridat, e konvikshon, bo mester por biba konsiente, bo mester por sinti, bo mester por hole, smak, taste, ku e Spiritu di Dios ta biba den bo. Pablo ta bisa ku pa Kristu por biba den bos pa medio di fe, ki loke nos tin mester ta un kambio di mente. Anto hopi kristian ta pensa ku loke nos mester promé kos ta kambio di aktitut. Anto hopi ta terminá frustrá. Hopi hende drenta misa, awor mi stop di hasi kiko, mi ta stop di huma, stop di bebe, stop di bebe fiesta, stop di zundra, stop di esaki, stop di esaya. Ta promé ku bo pensa, bo ta permití bo mes, despues un luna ata bo ta zundra atrobe. A menos bo provoká bo den un forma, bo ta zundra meun kos ku promé pió. Bo ta bisa bo mes, mi ta kita e bachi awor aki, mi ta kita bachi, kristian bo no kere mi ta? Kende kier mi ta kita bachi no zundra na un manera bo no imaginá bo. Bo sa dikon? Pasobra hende no a komprondé kiko realmente kristianismo. Kristianismo no a dis drecha bida, kambia komportashon. Ta asuntu di kere pa medio di fe ku Kristu awor ta biba den bo. Dios ta pone su espíritu den bo. Promé ku bo asept'é tabata traha ku bo, pero awor e ta biba den bo. P'esei Pablo ta bisa den buki di Romano 12 tambe, pa nos renobá nos mente, nos forma di pensa. Wak tur kos, si bo ke kambia algu, kambia bo forma di pensa, kambia bo konvikshonnan. Pablo a bisa ku Kristu por biba den boso pa medio di fe. Anto boso kita fe? Beibel mes ta deskribí fe komo konvikshon sigur, sertesa. Ke mi awe mainta, ruman, pa bo tin e goso aki, bo mester tin e seguridat pa medio di fe. Kristu ta biba den mi. Señor ta den mi. E promé stap, e konvikshon, Señor ta biba den mi. Ke mi si bo konsepto tabata kuende ami ta kambia, bo no kambia nèt nèt nada. E goso aki bo por produsí ta e Spiritu di Dios den bo ta produsí e goso aki ku ta surpasá tur komprondementu. Bo no sa di unda e ta bin, bo no sa di unda e ta bai. Asina ta kesnan ku a nansi di nobo. Bi kara kere kambia bo pensamentunan awe, kambia bo konvikshonnan awe en kuantu di kristianismo, ken Dios ta. Awor, Beibel ta bisa nos un bia mas atrobe, e ora e tekst ta bisa nos ku pa Kristu por biba den nos pa medio di fe. Bo sa Beibel ta bisa tambe ta sin fe, sin fe ta imposibel agradá Dios. Sin fe ta imposibel agradá Dios. Ke mi si bo no por kere un kos, bo no debe mira nada pasa. Fe ta move montaña. Fe no ta e yabe den man dje kreyente pa habri tur porta di shelu. Bo sa kuantu bes hende a wòrdu saná, bendishoná, sirkunstansianan kambiá ora nan a kere Dios. Esaki ta fe. Fe no ta kiko ta. Fe no ta simplemente kere ku Dios ta eksistí. Ta e konvikshon te den bo ser ku e Spiritu di Dios ta biba den bo. Pero Beibel ta bisa, fe ta don di Dios. Bo sa e fe pa kere kosnan ta di hende ta. Bendishoná bo ta awe meinta. Bendishoná boso ta awe meinta. E don di kere aki ta Dios ta put'é den bo. Bo puntra mi, dikon mi rumannan ta kere? Dikon mi primunan ta kere? Dikon e kolega di trabou ta kere? Bo ta bendishoná awe meinta. Bo no ta ken ku ta. Dios a skohe bo, depositá fe den bo. Foi fundeshi di mundu el a skohe bo pa un tempu manera esaki. Amen. Depositá fe den bo. Bijbel bisa fe ta bin. Awor si, Romanonan 12. Fe ta bin dor di tendementu di e Palabra di Dios. P'esei boso ta bendishoná awe mainta. I tur ku ta mira i skucha, bo ta bendishoná pasobra dor di tende Palabra di Dios, Dios ta obra e milager ei, planta fe den bo, planta su espíritu den bo. Anto bo ta kuminsá kere kos i kos ta sosodé, mi ruman. No ta teoria awe mainta. Ora bo kuminsá kere Dios ke ta biba den bo, Pronto bo ta duna testimonio ku Señor ta biba den bo. Bo sa! Bo sa ke ta den bo. Bo por tende su bos. Kennan por bisa bo ken ta eksistí si awe mainta mi ta den papia ku mi? Kon bo bisa mi ke no ta bibu den mi si mi a eksperenshá su poder den mi? Sa Bijbel ta bisa bo asta, pena no ta comprende asunto ke no ta locura p'e. Sa ke cansa bo mes tempo ta tende. Ta bo imaginacion. Pero abo ka smak ken Dios ta, mi ta invita bo test sigui tende palabra di Dios. Kada bes ke porta ki habri, bin djasabra mente, djadomingo mente, habri tende palabra di Dios. Pasobra fe ta bin, Dios ta implanta. Den momento aki Dios ta poniendo fe den bo. O Dios sigui bendiciona. Dios ta poniendo fe den bo corazon awe mainta. Dios ta haciendo di tende. Fe ta bini den palabra di Dios. Dios awe mainta. Anto, pa medio di fe, ora bo sa kere ku Señor ta biba den bo, bo ta konsiente, pa medio di fe. Sin fe ta imposibel agradá Dios. Ok? E ora ei Dios, e idea ta, e, e, e goso aki ta resultado di e presensia di Kristu den mi. Awor, pa bo eksperensiá goso aki, bo mester biba konsiente. Konsiente ke men bo ta aware. Ora bo bisa konsiente ke men mi sa. Bo por bisa mi sa. No ta kuando mi ta pensa, mi ta kere òf por ta. Ora bo biba konsiente no, bo sa. Bo sa e di mi a duna boso mi espíritu. Sigui tende. I si te ainda bo no tene, Dios ta hasié pa bo. Bo sa. Dus ta e, e, e konvikshon, e sertesa di e presensia di Spiritu di Dios den e hende interior. Pablo un bia ta resa na Dios den Rom Efesionan 3. E ta bisa, Señor, ku, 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 ku duna, e ta dobla su rudia, e di den for di kende tur hende taña poder den shelu riba tera, pa e por konsede nos Pa Cristo por habitá den nos pa medio di fe, pa nos por reunioná ku poder, ku di tal forma Cristo por habitá plenitud den nos, nos por konosé e amor di Dios, e goso di Dios. Awe mainta ta posibel ora Cristo ta biba den bo i bo tin di desaroyá e ora ei lo nos ta yama un relashon ku e Cristo ku ta biba den nos. Bo sa mi ta lamentabel tin bia ku nos ta resa na Dios. E ta bon resa na Dios, lubidando ku Dios a bisa, Mi pone mi spiritu den bo. Anto e spiritu di Dios den bo ei ta produsí goso. Mi goso ta e resultado, e ta fruta di e presensia di Dios. Entonces e ora e nesesario pa bo tin un relashon personal ku Dios. Bo sa kon? E tin por bo ta pa bo keda konsiente di su presensia. Esaki ta e klave. Bo mester por biba konsiente, bo mester sa, sinti, mira su moveshonnan. Bo mester biba konsiente, bo mester ta konsiente, bo mester mi sa. Awe mente el a papia ku mi, mi a tend'é, el a mustra mi. El a, anto bo ta konsiente. Ta awe mente ora ei ta nesesario un relashon personal ku Dios, pa medio di un relashon ku e Dios den e hende interior ei. E por mei na bo dis algun elemento kòrtik asina ke bo por mantené sentido aki di presensia di Dios. Number uno, ta nesesario, ku Beibel ta bisa bo, fe ta bin dor di tendementu. Bo tin di tende, pa bo sigui kere presensia, bo tin di sigui tende. P'esei Beibel ta bisa nos tambe, habri palabra di Dios. Wak palabra di Dios no ta ta trese e presencia di Dios. E buki aki, e palabra di Dios, ora inspirá pa Dios mes. Anto ora bo habia bisa Spiritu Santu den mi, papia na mi. Ruman, mi ke bisa bo, e Spiritu di Dios ku ta den bo, ta e mesun Spiritu ku a inspirá Skritura. Segun bo habri, bisa Señor, papia na mi, ruman. Bo ta habi palabra di Dios. Dios ta papia ku bo. Mi ke pidi Dios, Señor, mi mester di un palabra di bo awe meinta. Ne momento ei Dios ta papia ku bo, ruman, net den bo sirkunstansia. Habri palabra di Dios. Paso fe ta bini di tende su palabra. I segun bo ta bisa Señor papia na mi. Awe mainta, sigura tur dia bo ta habri e palabra di Dios. Segun bo habri e palabra, Señor ta papia na bo. E Spiritu ku a inspira ta inspira bo tambe. Anto ora bo tende bos di Dios, bo sa ke ta den bo. Hende ku por tende bos di Dios. Si bo por tende Dios su bos, no, bo sa ke ta presente, to? Bo sa ke ta presente. Si mi yega, hende ta rende patras i bisa bo, Bon dia, kon ta meneer su nomber? Raime, si bo tende stem, bo ta bisa, ey, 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 tin un hende aki den. Bo ta? Si bo por tende bos di Dios, bo ta bira konsiente di presensia di Dios. Si bo por tende e bos di Dios, bo ta bira konsiente di e presensia di Dios. Habri Dios su palabra. Obviamente, i ora Dios su presensia ta ei, e ta produsí goso. Loke mi bisa bo, bo ta identifiká bo ta den un situashon. Señor ta papia na bo den su palabra. Tin biaha no, Dios papia ku bo eksaktamente, eksaktamente, pinta bo bo sirkunstansia, bo no sa dikon. Anto ora bo haña e sertesa ei, bo ta sali bo kas, no importa kua bo sirkunstansha ta, bo ta bisa mi ta mas ku vensedor, Señor a papia. Bo ta sali bo kas den e sertesa, bo tin goso, ruman. Ora mei Señor bisa bo, awe mi ta ku bo. Ora e bisa bo, tabatin flecha formá kontra bo. Anto bo ta den un situashon nèt den momento e ta persiguiendo bo. E ta bisa bo awe den su palabra, e ta papia na bo. Ningun flecha formá kontra bo lo prosperá. Ora bo kere, bo sa si e Spiritu di Dios ta konfirmá, laga mi bisa obviamente, den bo ser, te den bo paden, mi no por splika ku palabra, pero bo ten un konvikshon, Spiritu di Dios ta afirmá den bo ser, Mi ta ku bo. Bo sa ki mi ora bo enfrentá bo dia, kanando awe ku e konfiansa i fe ku Spiritu di Dios ta revelá bo ku niun flecha formá kontra bo lo prosperá, kiko ku hende hasi bo ta keda bo resta? Pasobra mi Dios ku ta poderoso den bataya, mi Dios ku p'e nada imposibel a bisa mi awe mainta, ningun flecha formá kontra bo lo prosperá. Buska Dios su palabra. Sigurá bo ta tende palabra di Dios. Bo ta tende palabra di Dios. Bo sa un kos importante pa kualke relashon, pa kualke relashon funshoná, mi sa bo ta importante si un relashon personal ku Kristu, ku e Spiritu di Dios ei. Si bo puntra bo mente ki ta e kos di mas importante, dami ku un ehèmpel, relashon di pareha. Bo sa kua ta e elemento di mas importante Pa un pareha por funshoná, logra éksito den e bida aki, kua ta e abilidat ku mihó nan mester tin? Banda di stima, obviamente. Kua ta e kualidat ku nan mester tin, abilidat ku nan mester tin pa nan relashon ta eksitoso? Hm, ta puntra obviamente. Kristu den nos. Kiko mas? Amor di Dios, Orashon entre e dos hendenan. Ki ta e kos di mas importante pa un relashon por funshoná perfektamente? Konfiansa, orashon, fe, mi ta entiende mas ke mi nei. Komunikashon. Komunikashon. Bo sa e rason prinsipal dikon matrimonionan ta kaba? Nos no por komuniká. Bo sa spesialmente ki ora? Ora tin diferensha di opinion. Ta fásil komuniká ora nos ta di akuerdo ku otro, ma ora abo bisa e kortina aki mi kere pretu i e bisa e kortina aki mi kere shinishi. Anto bo ta bisa over my dead body. No, abo kere blanku. Anto e kere pretu. Bo ta Anto awor nos tin un issue. Anto bo sa ta fácil komuniká. Ora nos ta di akuerdo ku bo ta fácil. Ma ora bo tin un diferensha di opinion, bo ta mira asina aki, e ta mira asina ya. Anto abo ke bo kortina blanku, ta blanku bo ta gusta, ta blanku bo lanta ku nan kai bo mama ta blanku pa biba mira. En fin, mi sa esun chabana e ta odia blanku, e sa nada di blanku, ta pretu ke. E kortina mester ta pretu. Bo ta sinti pero ami dikon pretu? Mi ke meta kiko anto? Ta morto, ta luto, ta kiko, ta maldishon, ta ki oskuridat? Ki bo ke aki den anto? No, mi di ku bo blanku. No, blanku no. Blanku no, blanku no. Pretu no, pretu ku e maldishon. Pa ki blanku, ki blanku, ki falta pa ku blanku anto? E kos muchu, e kos bo pone man riba dje la shusha. Ora mi sali di trabou ta nèt pa mi yega no ki shusha, mi mi tocha pa bo reklama mi pa nos pleita atrobe. Ok? Riba bo hende bisa bo, e riba tur kos ta pleita. Bo hende bisa e riba tur kos nos ta pleita. Mi ku mi pareha nos pleita riba tur kos. Nos ta pleita riba kanika, nos ta pleita riba yunan, nos ta pleita hasta di mi riba e kachó ifo, nos ta pleita riba prikichi ku ta papia ifo. Nos ta pleita, pleita si nos ta pleita. Pasobra nos no por komuniká. Bo sa ku pleitamentu, desunion ta síntoma di mal komunikashon. So komunikashon ta abilidat juist di por komuniká asta ora bo ta mira asina ya. Anto bo sa kon e por kaba? Tende ki awel si no ta pretu mi ke bisa bo, e no ta bira niun otro koló tampoko. Awel si e no ta blanku, e no ta bira pretu tampoko. Tende ki ta mi sèn ta traha pa e kortina ei. Bo tende asi? E ku loko ku bo ta gana, mi ta gana mas ku bo. Enfin, e ku bo kabes mi tende ki, awel, laga mi sa bo. Hasi mi un fabor. Dia bo pone kortina pretu ku den mi ta bisa bo. Manera bo bot'é, mi ta rank'é, scheur e kort'é chiki chiki. Asi? Purba bo ta mira. Bo por stop di pusta bo. Enfin, e kos por kaba den un guera formal. Despues final di kuenta, awel, e no ta bin niun koló, anto fe dje awor mi ta kita esun ku bash'é abou tambe bo dilanti. Mientras si nos por a papia komuniká, nos a sinta analisá dikon blanku, dikon pretu, dikon bo ta gusta pretu, dikon bo ta gusta blanku, ki opshonnan nos tin, ki posibilidatnan tin, ban wak kon nos ta bini afó. Pasobra ki nos por hasi? Nos por hasi e aña aki ta pretu, Ta bo smak. Otro aña bira blanku, skibie den agenda, si e ta blanku ta ta mi smak. Nos por disi, bo sa ta pasa? Ban un koló ku ni di bo ni di mi. Ban shinishi. Dja sa bunita. Bo repara si nos por komuniká, komuniká. Komunikashon ta klave pa kalke relashon. P'esei e importante pa bo komuniká ku Dios. Pa bo habri, pa bo habri, pa bo pa bo por komuniká. I bo repara ku importante skucha ta den komunikashon? Nan ta bisa e rason prinsipal ku nos ta pega den komunikashon ta pa papia, nos ta papia hopi, nos no ta skucha. Nos no ta skucha. Òf nos ta skucha ku prehuisio, òf bo ta skucha pa mi kontest'é. Laga e papia, laga e bedei, laga e bedei. E ta papiando, e ta sinti kaba di kon blanku. Bo ta skuchando, pero bo ta pensando ke bai. Ora e kabe di bedeye ku ta ku e kense ta papia. Ora e kabe di bedeye di kon no blanku. Wardeka, bo ta korte mi mai ke ta papia aki, pero bo ta korte, bo no ta skucha. Bo ta yen prehuisio pasobra den bo kabe ta blanku. Bo ta skuchando defensivamente. Bo ta skuchando pa bo ataká bek. Bo no ta skuchando berdaderamente. Dia bo siña skucha pa bo komprondé e sintimentu dje hende, mas ku su palabranan. Esei ta skucha berdadero. Bo intenshon di skucha mester bo bo purba na komprondé hende. Pa bo skuch'é bo skirbi den hasi aso bibia, bai den su sapatu. Lei purba na komprondé ke ta bisa mi. Pero komunikashon ta asina importante. Dje mesun manera, si bo tin un relashon personal ku Dios, bo tin di skucha Dios. Pues tin momento bo tende Dios tambe. Bo ta papia, enton papia ta importante. P'esei resa hopi. Resa hopi, rumannan. Si bo ke tin un relashon vibrante ku Dios, resa hopi. Papia ku bo Dios. Papia ku bo Dios. Mi ta bin djis na un papiamentu ku Dios tambe. Papia ku bo Dios. Pero sigurá bo ku bo ta skucha Dios tambe. Skucha su palabra. Tin ora bo ta resa, no? Tuma un tiki tempu bisa Señor tambe, Señor, mi ke pa bo papia. Mi ke pa bo papia. I obviamente mi ta bai na un elemento mas importante den relashon di pareha. Nos ta bai tin próksimamente un algun seminario riba relashon di pareha tambe. Tin demasiado frakaso, demasiado tristesa den relashon di pareha. I nos ta bai un seminario pa tur pareha den sala aki mes, pa konstruí una bida nobo, sana nos relashonnan i biba bida abundante. Por e bida falta di konosementu, falta di informashon tin tantu frakaso asina. Keda pendiente pa e anunsionan ei tambe. Bo sa Sosiólogonan, sikólogonan, konseheronan di matrimonio ta bisa ku awe hendenan ku ta keda huntu i biba felismente huntu ta hendenan ku a bira loke nos usa e palabra manera soulmate, nan a bira manera pareha di alma. Soulmate ta e hende ei ku bo por komuniká profundamente kuné. Ku bo por habri bo kurason kuné, papia kuné di e kosnan di mas dip den bo ser. Hasta e kos ku ta preokupá bo, e kos ku ta hasi bo doló, E kos si bo yora, e kos ta frustra bo. Tin mi hasta bo experiencia di pasado, kasi bo doló, bo por habri bo kurason kuné, bo por yora kuné, bo por ta bo mes, nos usa e palabra self disclosure, bo por habri kuné. Anto sin miedu ke ta husga bo, critica bo, despues djey cue tur loke bo a bisa tir'e na bo cara. Bo sa di como mi pareha no por bay profundo? Pasobra e dia bo habri cuminsa conta bo berdadnan, bo berdadero sintimento, bo berdadero dolornan, bo berdadero frustracionnan. Bo a conta un cos cu si bo dolor of dia bo ta mucha, un cos cu a pasa bo. Mi conoce hende. Dama ta konta su pareha ku na edat yòn ku el a wòrdu violá. E kabayero ku no por komprondé, ku no bai profundo kuné, ta bisa gewoon, Ai, ta bo mes tabata ke. Ta bo, e e dia e relashon a kaba. Dus e bo mester por bai den e profundidat ei. Anto ta tur hopi pareha no por. Pero parehanan skucha bon awenochi, awe meinta. Parehanan ku por baha den e profundidat ei di e komunikashon dip, profundo di nan alma, nada no por separá nan. Nada no por separá nan. Pasobra e persona ta bai ta tambe e hende ku Dios a proponé pa bo fundeshi di mundu. E no a bisa lo mi traha un ku ta pas. E hende ku ta pas no, bo por ta bo mes kuné. Bo sa ke Beibel ta bisa di Adam i Eva? Nan tabata sunú pero sin bèrgwensa. Sunú ke mi mi por habri ku bo, bo mag konosé mi, bo mag sa tur kos di mi, bo mag sa mi kuentanan, kuantu sèn mi tin na banko, bo mag wak ku ken mi ta papia, bo mag sa. Bo mag sa, anke mi tin un amigo òf un amiga, e ta, bo mag sa ke mi ta hendenan ku bo bana e profundidat ei. Bo tin esei relashonnan ku lasonan ku nada no por kibra, hende no por kibra. E profundidatnan ei. Dje mesun manera, awe mi ke pa bo sa, anto e relashonnan ei tin berdadero goso. E relashon ei tin profundidat di bèrdat. Bo ta ki biendo bo bati kontra nan, ola bo bati kontra nan, pero bo no por traishoná e hende ku den tur profundidat bo ta stima ei. Nos yama self disclosure, e profundidat ei. Mi ta bira un, mi keda pende pa seminario riba e temanan aki tambe. Mi keda bini tur ku ta mira tambe, nos ta bin hopi riba e temanan aki den e etapa aki di nos bida, sigur nos ta bin hopi seminario riba e temanan aki. Dus den e kuadro dje mesun manera. Anto esei na bo goso berdadero, esei ta profundidat di relashon. Bo ta haña goso, satisfakshon berdadero. Lo bo bisa e hende aki, no, lo mi bolbe kasa kuné shemil bia. Awe bo sa ku di porsentahe di di e 30% ku ta sobra di matrimonionan, di e 30%, mitar ta huntu dis pa kara di yu, pa kara yu, pa kara hende, pa nan bisa nan divorsiá, etsetera. Ok? Anto, si bo puntra mi, lo bo bolbe kasa ku e mes hende ki? Dios me libre, mi ke bisa bo. Dios me libre. Tin hende asta nan nan a kai morto, ta yora, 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 pero kasi bisa, ah, ah, mi ta liber. Tin hende ta yora, yora di tri, bo sa hopi, hopi entiero tin yoramentu di tristesa i alegria mesun tempu. Tin hende bisa, sta malu. Esei mi ke bo komprondé ku berdadero profundidat ta trese goso. I dje mesun manera awe mi ke pa bo sa, nos por komuniká ku Dios. E profundidat di relashon ku Dios ei. Bo sa ke Beibel ta bisa nos? Hesus a bisa un bia, ora boso ta hasi orashon. E ta den Mateo kapítulo 6, versíkulo 6. Di ora boso ta hasi orashon. Ora boso hasi orashon, e ta bisa esaki, bai den e kuarto. San Mateo kapítulo 6, versíkulo 6, e ta bisa esaki. San Mateo 6, 6. Ma abo, bo sa, bo ta tin e, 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 e hipókritanan. Ban bo wak San Mateo 6, versíkulo 5 i 6. E ta bisa, ora abo ta hasi orashon, anto orashon nos un momento di komunikashon profundo ku Dios. No sea manera hipókritanan. So nan gusta para hasi orashon den snoa i na skina di kaya pa hende tende i mira nan. Bo ta? Di bèrdat mi ta bisa boso, ya nan tin nan pago kaba. Ma abo, ora bo ta hasi orashon, orashon ta nos momento di komunikashon ku Dios manera ku e amigu di mas profundo di bo ser. Bai den bo kamber di mas patras. Ok? Bo kamba di mas patras. Obviamente komunikashon ku Dios ta eksigí algun bia pa bo tin bo tempu bo so ku bo Dios. Bo our time or me time, abo so ku bo Dios. Ta bon pa resa na misa, ta bon pa depositá petishon di orashon, pero no deskuidá e momentu ei. Awe mi ta bisa tur, si bo ke e goso di Dios aki, di bo so ku Dios, den e kamber di mas patras. E kamber kaminda hende no ta drenta. E kamber kaminda bo por habri bo kurason ku Dios i bis'é tur kos ku bo ta biba. Señor, mi bida ta frustrá. Señor, bo konosé mi lucha. Mi no kier ta e hòmber òf e muher yalurs aki mas, Señor. Bo konosé mi, Señor. Mi a wòrdu fòrmá asina aki. Mi a pasa den kosnan fèrfelu ku hasi mi asina aki. Señor, transformá mi. Bo ta habri bo kurason ku Dios, manera bo pabia ku niun otro hende, pasobra esei lo no tira kos na bo kara. Bo por kont'é tur bo dolónan, tur bo tristesanan. Señor, tin den mi un impulso, Señor, mi no por, tur kos bo mag bis'é. Bo ta ku maba mainta? Ey, bo por ta un hòmber ku bo pareha, pero Señor, mi tin mi pareha, pero tin un kolega di trabou i bo sa, Señor, e ta yamando mi atenshon. Mi no ke faya, mi ta bo sirbidó, Señor, libra mi. Bo mag bis'é. Lo bisa bo, Trankil, ami ta bo fortalesa. Ora bo hab den e kuarto privá ku Dios i bo tempu abo so ku Dios, saka tempu ei. Es mas, mi ta bisa bo obviamente, tempu dje obviamente hopi práktiko, mi ta spera kuminsá bib'é, sigurá bo mes ku bo ta bin tende su palabra. Pero bo tin e momento di orashon públiko, ma tin e momento di bo so ku Dios. Anto ta e kos ta produsí e goso, pasobra nan ta na bo e sertesa di e presensia di Dios. E Spiritu di Dios ta na bo goso. Ora bo resa kuné bo so den e kamber ei, bo tende Señor ta papia na bo. Lei mi bisa esaki, asta es mas, pa bo resa E orashonnan profundo ei ku ta toka kurason di Dios. Ke mi bo habri ku Dios, bo tin di prepará p'e asta. Mi di bisa bo asta bai den e kamber di mas patras. Bo tin di alehá di mi for di hende. Bo no por hiba e kombersashon ku Dios, no? Anto miendo bo ta riba bo telefòn, ta WhatsApp, ta kiu, ta pendiente di e siguiente app tampoko. E no ta bai. Bo ta di kuma mainta? Bon bo ta den orashon, de repente esaki bo ta wak beisbòl, ata Kenley strike out e banda ya, e no ta bai mi ruman. Bo mester ta deliberá pa proponé un tempu di bo so ku Señor. Hesus mes tabata subi den e serunan ei, bo tabata ei ku mi? Pasa oranan ku su tata, e so ta ora na su tata. I wou, despues ke bafe riba seru, tur bia kosnan grandi a pasa. E ta baha kana riba awa dje mesun manera. Oh, ora bo pasa tempu ku Dios, poder ta manifestá den bo bida, goso den bo bida, viktoria den bo bida. E tempunan ei ta e tempu dushi mi ke bisa bo ku Señor. Pero hopi bia bo tin di prepará. Awe mainta mi tin bo na relashon práktiko ku Dios. E ku na bo goso den sirbi Señor. Bo sa, Spiritu Santu promé ke bisa bo mi t'ei, of konvensé di su presensia, bo ser prepará pa risibié. Lami bisa bo mainta, Spiritu Santu tin un tempu di warda. Bo a repará ora Hesus ta subi na shelu, e ta primintí e Spiritu Santu na Pentekostes. Ma e ta bisa e disipelnan i otronan, Boso bai Herusalèm i warda te ora e promesa keda kumplí ku e Spiritu Santu baha. I nan ta bai ariba den un kuarto haltu yama aposento haltu. Anto ora bo bo lesa inspirashon ta bisa den e kuarto bo tabata tin, nan tabata kanta alabansa i salmonan. Awe mente mi ta invitá bo hasi esaki. Pa bo drenta bo momento di ku Señor, buska e kantikanan, e alabansa, e adorashon ku ta trese e presensia di Dios, ku ta toka den bo ser. Ami tin kantika, alabansa, manera mi pone nan, nan ta trese e presensia di Dios. Nan ta trese e presensia di Dios. Bo ta kòrda Pablo i Silas, obviamente kos no ta koinsidensia. Pablo i Silas, bo ta kòrda? Nan tabata tirá den prizòn. Den e kuarto di mas patras, Beibel ta bisa. Mará na kadena di zwip batí. 12 or di anochi, ken a kuminsá kanta? Kanta alabansa. Oh, mira ku por rel aki. Tin kantika, kuminsá kanta alabansa, Spirit di Dios ta baha gewoon. Bo ta kòrda ora e pueblo di Dios tabata enfrentá pueblonan enemigo. Obviamente e mensahe Dios bendicion su pueblo. Maar tur hende por skuch'é, pa nos komprendé ki mi relashon ku Dios. Nos mira kristianismo bai na e siguiente nivel. Tin muchu religiosidat, bai doi misa! Pero hopi hende falta relashon personal ku Dios. Ta parse tantu debilidat, flakesa, frakaso i falta di goso den kristiannan. Òf yamá kristian. Kristian berdadero ta loke por bini djawe meinta. Pablo i Silas ta bai. Nan ta bai. Su tabati, nan ta kuminsá mei anochi, Bijbel ta bisa, nan a kuminsá kanta alabansa. Nan a kuminsá kanta alabansa i kuminsá hasi orashon. Ke mi hopi be, bai bo so. Pone bo CD, bo tape, of whatever ku bo tin, of bo so me kant'é bo mes. Anke bo ta kanta malu, kanta falsu na bo Dios, no ta importá bo si bo Dios no tin falsu, bisa kon ta bo kurason mi ta mira. Ku ta trese e presensia di Dios. E ora ei Bijbel ta kanta alabansa i nan ta hasi orashon. Siguramente e orashon ta trese viktoria. Señor Dios, nos ta heridá. Nos ta batí. Ta esaki ta e rekompensa pa sirbi bo? Pa prediká evangelio, Señor, esaki ta e rekompensa. Bo mag reklamá Dios tambe, by the way, ok? Bo mag puntra Dios. Bo sa ke Bijbel ta bisa den e buki di Isaías kapítulo 6? Bin razoná ku mi. Señor, bin razoná, bin diskutí ku mi. Ta bisa, bin razoná ku mi. Di anke bo pikánan ta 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 pretu manera whatever ke ta, mi ta bisa nan blanku manera sneu. Tin bo por hasta bisa Dios, Señor, mi ta un pekador, mi tin debilidat, mi a faya den esaki, Señor, niun hende a sa, pero abo si sa. Bo mag konta Dios e, no tin nada skondí p'e. By the way, unda bo skonde fo'i dje? E di, bo bai ariba, mi t'ei. Bo bai Westpunt, mi t'ei. Bo bai Fijk, mi t'ei. Bo bai den e prof den laman, unda bo por skonde fo'i mi presensia? Ta bo mag kont'é tur kos, Señor, sí. Loke niun hende sa, nan di tur pushi ta pretu anochi, bo sí sa, Señor. Bo sí a mira mi pushi pretu, Señor. Mi ta habri ku Dios. Pablo nan por a bi, bo por di, bo bisa Dios, Señor, mi ta rabiá. Señor, mi ta frustrá. Amo bisa Señor algun bes, Señor, nega ni resa mi no tin. Mi ta resa na bo, Señor, mi ta rabiá ku bo. Dor un bia di mi bida, un momento mas trágiko, mi di ku Señor, si bo ta Dios, hasi milagro aki. E no hasié. E no hasié. Mi baby a muri den mi man. Ma purba renimé, mi no logra. Di Señor, si bo ta Dios. Ora mi no logra renimé, digo, Señor, bo a laga mi na kaya. Mi ta hopi rabiá ku bo. Mi ta hopi rabiá ku bo. Mi sa mes ku bo ta Dios. Si mi mes ta un tata, mi tin un yu, lo mi intervení. Mi mes a purba intervení. Bo ta tin tur poder. Bo no hasié. Bo no hasié. Bo ta rabiá ku Dios pa kasi tres dia. Mi ta resa si, pero resa zundra Dios basikamente. Bo mag tambe, ok? Resa zundra Dios. Mi ta komprondé, Señor, dikon mi ta un preko di bo palabra. Dikon, Señor, dikon? Un atardi, mi iglesia mi ke bai un djadumingu atardi. Mi ta habri mi televishon asin'aki, ta bin un predikador ku ta bisa asin'aki, mi sa ku ken mi ta papia awe. Ta papia ku un sirbidó di Dios. Tabatin krísis i tragedia den bo kas. Bo no por ku e aki. Pero mi tema awe ta, Señor ke bisa bo, m'a stima bo demasiado pa mi yega lat. Bo no komprondé mi awor aki, pero m'a stima bo demasiado pa mi yega lat. E hòmber a para deklará, prediká ku detaye i luho loke a pasa den mi kas. Di e momento e m'a lanta para mi di, Señor, ta asina ki bo ta komo Dios? Ku detaye i luho. E di ora ambulans a yega, ba strap afó bo di awó nos ta bai terminá e reanimashon. Eksaktamente! Mi por a komprondé Dios su kamindanan a e tempu ei. Pero awe mi ta alabá Dios asta pa tragedia den mi bida. E Dios ku mi konosé awe, e Dios ku mi ta sirbi awe, bo tende mi papia tin bia, bo sa di unda mi fortalesa ta bin, bo sa di unda mi eksperensha ta bin, so Dios ta pasa bo den kos pa su propósitonan. Anto e Dios si bo ta, e Dios ku bo ta sinse, e ta revelá bo hasta su profundidatnan. Bo sa ke Beibel ta bisa? Loke wowo no a mira, orea no a tende, Dios ta revelá hasta su sekretonan na bo den bo momento di kietut kuné. Pablo obviamente a reklamá Señor, reklamá Señor dikon pa sirbi bo nos a wòrdu batí su ta asina aki, nos a wòrdu maltratá asina aki pa sirbi bo Señor. E Beibel ta bisa ora nan kuminsá kanta alabansa ku ta trese presensia di Dios, ora nan a kuminsá hasi orashon, derepente Spiritu di Dios ta baha, bo ta ki prizòn ta kuminsá sakudí, oh tur kos ta kuminsá sosodé, kadena ta busha i derepente nan ta liber i nan por kanta I'm free! Mi ta liber! Awe mi ke pa bo sa, anto ora libertat ta trese goso, ha? Ora bo kadenanan kai, o o o e lugar sher bo sali bin afó, bo tin goso. Awe mi ainta saka tempu den bo tempu di abo ku bo Dios, so nos tempu ku bo Dios. Lo bo mira kosnan grandi pasa. Ora e pueblo di Dios ta enfrentá enemigunan, nan ta buska e presensia di Dios. Beibel ta bisa, ora nan a kuminsá kanta alabansa, resa na Dios. Bo a bisa Dios tambe, Señor, un ta duel bo. E pueblo di Dios a fata rei di pueblo di Israel. Nan enemigunan ta lanta bin kita e tera. Nan bisa, Dios, un ta duel bo. Habri kursonan di Dios, un ta duel bo ku nos ta peresé. Un ta duel bo ku nos ta peresé. N ta duel bo, Señor, bo no a permití nos konkistá nan, awor bo ta permití nan hòrta nos herensia. Nan ta habri kurason sinsero ku Dios. I Beibel ta bisa, segun ta resa na Dios, Señor ta papia bisa, keda berustig. Spiritu di Dios ta baha. Ora bo kuminsá buska Dios den sinseridat, bo habri papia kuné, Spiritu, Beibel ta bisa, den e reunion e Spiritu di Dios a baha. I bo sa ki Señor a bisa? Anto bo ti tende bos di Dios. Algun bia ami bo bisa bo awe. Ma tende stem. Ma keda asina aki. Unda e stem ei ta? Dios papia real. Ma tende bos di Dios. Tende bos di Dios. Bisa mi gewoon, mi ta ku bo. Mi ta ku bo. Awe mi ta bisa bo, asta e ministerio ku nobo ku ta mirando kuminsando aki denan, mi a tende bos di Dios bisa mi, Dal bai, mi ta ku bo. I ora mi tende bos di Dios, tin pa mi kiko hende bisa by the way. No mira mi opinion di hende. Ora Señor papia te den bo dip den bo ser. Spiritu di Dios ta baha. I den e momento ei di solemnidad buska presencia di Dios. Señor ta papia i bisa, Spiritu di Dios ta baha den un hoben i ta bisa, E bataya aki no ta di bosnan. Aleluya! Stashoná! Para ketu i mira e viktoria ku Señor lo duna bosnan. Bo sa ora Dios bisa bo, E bataya aki e ta di mi. Bo ta mas ku vensedor. E no importa kiko bin, mi ruman, bo ta kanta gewoon. Bo ta komprende kiko men ora Señor a biba den bo tin relashon ku Dios. Ora Señor a papia i bo tin testimonio ku ta papia, bo ta sali eifó, kere mi, enfrenta tur bataya. Pasobra el bisa bo kaba, e bataya aki no ta di bo. Stashoná i mira pasobra tur kos ta bai obra huntu pa bon, pasobra mi ta stima bo i bo ta yamá segun mi propósito. E bataya, i ora Dios bisa e bataya no ta di bo, bo tende bos di, si bo tende bos di Dios i bo mester siña desaroyá, bo sa ki bunita? Sigui bai sa ku e Señor. Pasobra bo ta sigui bai, bo ta kuminsá rekonosé su bos mas lié. Su palabra ta bisa tambe di, Mi karnénan ta tende mi bos. Pero e no bisa mi lamchinan, mi karnénan. Ken bo tin di sigui bai, sigui tende, sigui, i segun bo ta kustumbrá tende, bo ta kuminsá detektá bos di Dios mesora. Bo sa mesora Señor a papia. Tin bes papia un mucha por bisa bo un kos. Un hende grandi por bisa bo un kos. Señor a papia. Bo sa ku Señor a papia atraves di dje. E Dios a papia hasta hasta atraves di buriku den pasado, bo sa? Pero bo sa ku ta Dios a papia si. Dios a papia. Anto den e reunion Señor ta bisa e bataya no ta di bosnan stashoná. So despues dje e pueblo a stòp di yora. Bo sa kina despues dje? En bes di bai pone guereronan, hòmber sòldánan dilanti ku lansa ku garoshi, bo sa ken nan pone dilanti? Kantadónan, adoradornan ka bai dilanti. Tabata kantando, Duna grasia na Señor, pasobra Señor a entregá enemigunan ya den nos man. Bo a mira e goso ku a sigui? Enfrentando enemigu muchu mas poderoso ku bo, tres pueblo harmá mihó ku bo. Pero Señor a papia na bo, bo tin un relashon kuné, El a revelá Su mes na bo. Anto kiko Dios ta hasi? Revelá Su mes na bo, revelá Su boluntat na bo. I nan ta sali kuminsá kanta, Duna grasia na Señor, duna danki, duna danki. Pasobra nan por a kanta, bo ta kumina e goso ka rebentá. Oye, enemigu mas fuerte ku bo. Pero nan tabatin komunion ku e Spiritu di Dios ku ta revelá na nan, ka papia. Nan ta sali enfrentá i nan ta apuntá e adoradornan pa bai dilanti, pa kanta alabansa, pa selebrá viktoria. Sobrá dje historia ta konosí. Beibel ta bisa, Ora nan kuminsá kanta alabansa i adorá Dios, derepente Dios a prepará atake di sorpresa kontra tur enemigu i nan a vense. E Dios ta hasié pa bo tambe. E ta hasié pa bo tambe. No tin nada, no tin nada ku por kontra bo. Mas nos por sa ke nos ta komo yu di Dios. No tin dem, no tin poder mas grandi. E poder di Dios den bo ei ta mas grandi ku tur poder ei for. Anto ora bo viktoria bo tin goso. Sabe mi a hinta Esei mi tabata guia, e Spiritu di Dios kuminsá guia bo, segun bo ta e ta kuminsá guia bo. Bo sa ta manera, ayer anochi mi ta pensa, mi sa, e Spiritu di Dios kuminsá guia bo. Bo sa ken Spiritu di Dios kuminsá, si bo ta relashoná kuné, papia kuné, komuniká kuné, e ta bira manera e GPS. Bo sa GPS? Si bo ta biaha, bo ta keiru, bo ta bai Merka, Hulanda, tur Europa nan aki, anto na Hulanda mi e TomTom, e TomTom, bo ta drenta den e, a bisa bo esaki, okay, At 5 kilometers, take exit number 1. 5 miles ahead, keep left. Turn left. Exit now. Go there. Go there. At the roundabout, take the second corner, the third corner. I si bo faya mes, bo sabi, ok, we rerouting. No si we rerouting, we recalculating. I tin bo faya mes, mi ta calcula, turn, make a U-turn, make a U-turn, go the other way. Ok, then make a left. E ta guia, hasta bo perde caminda. E ta instrui. Oh, aleluya pa nos Dios obviamente. Ora Spiritu Dios ta guia bo. Oh, ruman, bo no tin temor, bo no tin miedu, paso GPS ta huntu ku bo. Bo a ripará ku GPS na papiamentu ta guiá pa spiritu, GPS. Oh, aleluya! GPS! Guiá pa spiritu. The Holy Ghost is your GPS. Aleluya! Un aplauso pa GPS. Ora bo ta guiá, mi ke bisa bo, ta di viktoria pa viktoria. Di éxito pa éxito. Bo tin e pas di Dios. Te ora bo faya mes un bia mas, ora bo tin GPS, no? Ora bo faya e salida mes, ba brua, bo entende bon, pasobra tin bia den ora bo drenta den stad, nan fin kaminda kibra, bo bo perde. Pero bo sa ku final di a kabo, e ta hiba bo na e destino ku bo tin di yega. E seguridad ei ku bo fin ta konosí. Aleluya! Anto esaki ta pas. Anto esaki ta goso. Esaki ta e pas di kua mi papia. E pas ta ligá ku goso, pasobra bo sa kon bo fin ta. Bo sa e destino. E kos aki, pa duru ke ta, pa doloroso ke ta, pa frustrante ke ta, su fin ta bai obra pa bon den e nòmber di Hesus. Aleluya! Ora bo tin GPS. Ora bo ta guiá pa Spiritu di Dios. Aleluya. Un aplauso pa Spiritu di Dios awe mainta. Terminando awe mainta. E Spiritu di Dios ta bini testimonio tambe ku bo ta yu di Dios. E Spiritu di Dios ta duna testimonio ku bo ta yu di Dios. Hechosnan unu ocho ta bisa asina aki. Esaki ta importante obviamente, elemento aki den bo relashon ku Dios. Ora Hesus ta bai, e ta primintí e Spiritu Santu, esun ku ta trese goso, pas. E di, Boso lo risibí poder ora e Spiritu Santu bini riba bosnan. Hechosnan kapítulo unu, versíkulo ocho. Boso lo risibí poder ora e Spiritu Santu bini riba boso. I boso lo ta mi testigunan den Herusalèm, Samaria i den e último parti di e mundu aki. Mi ora Spiritu Santu bini riba bo, ta importante, e ta bini na bo poder, skucha bon, pa testifiká. Bo repará un par di elemento ku bo menshoná mainta, orashon, papia ku Dios, komunikashon ku Dios, alabansa, importantísimo, komunion ku Dios. Pero skucha elemento aki tambe. Señor ta bisa ora ei, ora e Spiritu Santu bini riba boso, boso risibí poder i boso lo ta mi testigunan den Samaria, Hudea i te den último parti dje mundu aki. Ke mi e ta duna bo poder pa testifiká. Atenshon! Testifiká di kiko? Ke mi ora Dios duna bo poder, Spiritu Santu bira bo, e poder no poder pa bo keda hincha. Ta poder pa bo bira un testimonio, pa bo testifiká. E palabra testifiká significa bo por papia, pa bo bisa, Mi sa ken, bo por papia di ken Dios ta. Bo bisa, bo ta mira mi aki? Lo mi no ta e hende ku mi no ta si Dios no a hasié den mi. Si bo ta mira mi riba pia awe, pasobra Dios a lanta mi. Bo por testifiká, Dios ta demostrá su poder den bo. Pa bo i atraves di bo. Bo ta duna testimonio di e poder di Dios. Obviamente, ruman, bo sa kita duna bo goso ora bo testifiká dje poder. Ora Dios ta hasi kos den bo, bo ta mira ke Dios a hasi, Bo ta kuminsá testifiká kontra otronan dje poder di e maravianan di Dios. E ta yena bo ku goso awe meinta. No tin nada mi mas goso den tur kos ku mi ta hasi, lo mi sinta awe meinta. Papia di e poder di Dios, testifiká dje poder di Dios. Mi ta invitá bo awe meinta, tur ku ta mira, mi ke invitá mas di boso, mi bin den sala aki, su kos ta pasa ora dos o tres reuní. Boso ta mi invitá boso sernan stimá. Bo ta mira ki Dios ta haciendo den e sala aki. Cosnan ta pasando. Cosnan nobo ta pasando. Dios ta haciendo un obra maraviyoso. Ora bo cuminsa testifica, tende, den Hebre, den e buki di Romanonan nuebe, Pablo ta bisa asina aki, Pa e razon aki Señor a bisa, mi a lanta bo, mi a yama bo, pa mi demostra mi poder den bo, i pa mi nomber Mi gloria wòrdu manifestá den henter mundu. Mi Dios ta yama bo, unu, E ta demostrá bo Su poder den bo bida, pero pa abo proklamá di Su poder. Ta p'esei proklamá awe, sali konta hende loke bo a tende. Sali sigurá ku otro siman konta hende dje poder di Dios, konta hende dje maravianan di Dios, konta e kosnan ku Dios a testifiká. Pasobra bo tin un testimonio pa duna. Pues e siguiente elemento, e ta na bo goso testifiká, pasobra bo tin poder pa testifiká. Ku rason anto, konkluyendo awe meinta, Romano ocho ta bisa asina aki, Ora bo konta otronan loke Dios hasi den bo, pabia atraves di bo, bo ta bira un instrumento den e man di Dios. Bo ta bira un instrumento den e man di Dios ku ta hiba bo na e siguiente elemento di goso, e goso di sirbi, e goso di ta un instrumento. Mi ta sinti un goso awe mente. Mi mira boso ta wak mi asina aki ku speransa. E ta dami un goso mi por splika bo. Sigui bin, boso presencia na mi goso awe mainta. E goso, mi ruman, e goso di mira kada un di boso awe mainta. Sigui bin. Boso ta un blessing. Segun Dios, bo tin e goso di ta un instrumento den e man di Dios. Ora bo sa testifica, papia loke Dios hasi pa bo. Kisa bo ni masha di bisa bo por splika Bijbel masha. Konta loke Dios hasi pa bo. Konta e poder di Dios den bo bida. Fe unda el a lanta bo, fe unda el a saka bo. Konta kon Dios habri portanan pa bo. Konta di e obra di Dios den bo, pa bo i atraves di bo. Konkluyendo brevemente, ora e Palabra di Dios ta bisa, Romanonan ocho. Esnan ku ta guiá pa spiritu di Dios, ta nan ta yunan di Dios. Ta nan tin goso. Mi ta terminá ku e teksto ku awe Romanonan kapítulo ocho. Romanonan kapítulo ocho, e versíkulo aki. Pasobra tur esnan ku ta wòrdu, esta bunita, guiá pa spiritu. Tur esnan ku tin e GPS, bo tin? Ta nan ta yunan di Dios. By the way, ta hendenan ku spiritu di Dios ta biba den nan ta yu di Dios. Esnan ku no ta guiá pa spiritu di Dios ta kreaturanan di Dios, pero yu di Dios, Dios mester a planta su simia den bo pa guia bo. Esnan guiá pa spiritu di Dios ta nan ta e yunan di Dios. I tende palabra di Dios awor. Nan ta e yunan di Dios. Pasobra boso no a risibí un spiritu ku ta hasi boso esklavo di temor atrobe. Bo no tin ni miedu, bo no tin temor. Ma boso a risibí e spiritu di adopshon komo yunan pa kua boso ta sklama, Abba, Tata. Skucha bon awor. I e spiritu mes, atenshon awor, E spiritu di Dios den nos ku ta produsí goso, pas, viktoria, tur e kosnan aki, e ta duna testimonio huntu ku nos spiritu ku nos ta yunan di Dios. Keme Dios ta konfirmá den bo spiritu ku bo ta un yu di Dios. E ta demostrá na mundu efó ku bo ta yu di Dios. I di bèrdat, si bo ta un yu di Dios berdadero, Beibel ta bisa bo ta heredero. E di si nos ta yu di Dios e ora ei, nos ta heredero tambe di tur kos. Anto ora bo ta yu di Dios, Spiritu di Dios biba den bo, bo ta heredero di e pas di Dios. Bo ta heredero di e goso di Señor. Bo ta heredero di e bondat di Dios. Bo ta heredero dje fieldat di Dios. Bo ta heredero dje viktoria di Dios. Bo ta heredero di tur kos ku Dios tin. Pero final di kuenta lo bo ta heredero tambe di e bida eterno ora Señor manifestá den gloria. Ku e bendishon di Dios keda ku boso awe mainta. Ku di bèrdat nos praktiká e presensia di Dios aki, lo bo mira maravianan poderoso den bo bida. Kuantu ke bisa Señor awe mainta, Señor, Spiritu di Dios bin biba den mi, lanta para. Ruman Rutsela ta bai termina ku orashon awe mèrdia. Mi nos ta bai kanta un kantika di alabansa i despues ruman Rutsela ta hasi orashon final pa nos awe meinta. Nos ta kanta Bin Spiritu di Dios, bin. Nos ta kanta Yama Spiritu di Dios den lugá aki awe meinta. I mi ta konfia Dios tur bisa Señor yena mi di bo Spiritu. Duna mi eksperiensha aki Señor. Hasi kosnan grandi den mi. Duna mi e goso di kua mi a tende awe meinta. Duna mi fortalesa pa bai den bo palabra, habri bo palabra. Duna mi korashi pa tur ke porta, e portanan ke habri, Señor, mi por tei. Duna mi korashi, o Dios, pa ora e porta habri mi tei, pa mi por tende bo palabra. Señor, hasi mi un persona adorador. Hasi mi persona di un momento di ami ku boso, Señor. Sea guia mi, yena mi. Si si ta bo orashon awenta, hinsa bo man. Spiritu di Dios den momento aki, ba den luga aki, Señor. Kaminda bo ta tin libertat, tin viktoria i tin goso. Hacié awe mainta, Señor. Pero hacié pa tur cu ta mirando atraves, scuchando, si bo tambe bisa, Señor, awe mainta, duna mi experiencia aki di bo Spiritu den mi, oh Dios. Duna testimonio di bo presencia. Mi por biba loke mi a tende awe goso aki, hinsa bo ban. Señor Dios, bo a bisa nos, Si nos mes sa di duna bon regalo nos yunan, kuantu mas e Tata lo duna su Espíritu na tur esnan ku pidié. Duna nos awe mainta, den nomber dje Tata, dje Yu, Spiritu Santu. Amen. Nos ta resa un kantika, nos ta kanta e kantika Bin Spiritu di Dios. Despues ruman Ruthsella ta konkluí ku un orashon poderoso awe meinta. Bo por kant'é pará awe meinta, Bin Spiritu Dios, bin. Bin Spiritu. Bin, Spiritu, bin. Yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Bin, Spiritu, bin. Yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Purifiká mi, laba mi, renobá mi, Sana mi, oh Señor, ku bo poder, oh Señor. Purifica mi, lava mi, renova mi, sana mi, oh Señor. Mi ke ta di bo Dios. Bin, Spiritu, bin, yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. O yena nos awe meinte, Señor. Purifica-nos, Señor. Purifica mi, lava mi, renova mi, sana mi, oh Señor. Ku bo poder. Purifica mi, lava mi, renova mi, sana mi, oh Señor. Mi ke ta di bo Dios. Oh Señor, mi ke ta di bo Dios. Oh Señor, mi ke ta di bo Dios. Aleluya. Danki. O Señor, awe meinta. Drenta, Señor. Laga bo Espíritu Santo, Señor, move den e sala aki awe meinta, Señor. Toca cada un corazón awe meinta, Señor. Tata Santo, nos tin mester di bo, Tata. Laga bo Espíritu Santo drenta. Purifica nos. Laba nos. Transforma nos, Señor. Sana nos, Señor. Salba nos, Señor. O Señor, nos tin mester di bo Spiritu Santu. Nos tin mester di bo Spiritu Santu pa guia nos, pa kana ku nos, pa mustra nos e kaminda, Señor, pa nos por haña komprondementu di bo, Señor, pa nos haña konosementu di bo. Bo Spiritu Santu ku ta papia na nos, ku ta mustra nos e kaminda ku nos tin ku kana. E Spiritu di Dios, e Spiritu di Dios ku ta duna nos e pas, e goso. amor, dominio propio, humildat, bo spiritu ku ta tuma over pa nos por kana den obedensia di bo palabra. Awe meinta, Señor, nos ta nos ta bo dilanti. Nos ta pidi bo, Señor, pa bo yena nos ku bo Spiritu Santu awe meinta. Pa bo Spiritu Santu por tuma kontrol kompleto. Pa bo Spiritu Santu, Señor, ta esun ku ta yena nos. Ku bo Spiritu Santu, Señor, por hasi e diferensia den nos. Ku e por transformá nos. Ku e por transformá kada un di nos den e sala aki, kada un na kas, kada un ku ta mirando nos den momentunan aki, kada un ku ta skuchando, Señor. Tata Santu, nos ta bo dilanti, deseoso. Skuchando tur loke bo Spiritu Santu por hasi den nos, pa nos, atraves di nos. Awe meinta, nos ta pidi bo pa bo drenta, Señor. Pa bo Spiritu Santu tuma over kompletamente. Pa bo Spiritu Santu di bèrdat transformá kada un di nos. Pa nos kurasonnan, Señor, por ta konforme bo boluntat. Nos kurasonnan por ta pareu esun di abo, Señor. Ku Tata Santu kada dia di nobo, segun nos ta kontemplá bo grandesa. Bo Spiritu Santu, transformá nos, kambia nos. Hasi nos e sernan ku abo a destiná pa nos ta, promé ku nos a yega na eksistensia. O Señor Dios, awe mainta, nos ta pidi bo pa bo drenta, Señor. Pa bo laba nos, pa bo renobá nos, Señor, pa bo transformá nos, Señor. O Tata Santu, nos ta bo dilanti awe meinta, pidiendo abo, Tata, pa bo Spiritu Santu tuma over kompletamente. Pa abo, Señor, bo gloria manifestá den e sala aki awe meinta, Señor. Ku bo Spiritu Santu por toka awe meinta, Señor. Ku bo Spiritu Santu, Tata Santu, por move den kada un kurason awe meinta, Señor. Ku Señor Dios, di bèrdat, nos ke ta di bo. Nos ke ta di abo, Señor. Nos ke sirbi abo, Señor. Nos ke papia pa abo, Señor. Nos ke testifiká pa abo, Señor. Gloria na bo nòmber awe meinta, Señor. Gloria na bo nòmber, Tata. Danki pa bo Spiritu Santu. Danki, Señor, ku abo ta dispuesto pa duna kada un di nos bo Spiritu Santu pa asina, Señor, e por guia nos, e por ta nos GPS den nos bida. Nos ta yama bo danki, Señor. Danki pa bo Spiritu Santu, Señor. Danki, Tata Santu, pa e regalo asina grandi, asina bunita. Danki, Tata Santu, pa bo presensia meimei di nos. Danki, Señor Dios, ku na e momentunan aki, Abo ta move riba e kurasonnan. Danki Señor ku awe meinta abo ta papiando na kada un kurason awe meinta Señor. Danki Señor ku abo ta halando hende na abo Señor. Danki Señor ku abo ta mustrando ken abo ta Señor. Kon grandi i maravioso abo ta Señor. O Tata Santu bendishoná kada un ku ta den e sala aki. Kada un ku ta skuchando kaminda nan ta, kada un ku ta buska bo, Señor, di henter nan kurason, abo bendishoná, Señor. Abo obra den nan bida, den nan sirkunstansia. Abo keda ku nan, Señor. O Señor, laga bo presensia manifestá kada momento. Laga bo presensia ta den nan hogarnan. Laga bo presensia, Señor, ta den nan bida, bida di nan famia. Laga ku, Señor, kada un por ta un testimonio bibu di abo, Señor. Di bo grandesa. O Señor, danki, Señor. Danki pa bo Spiritu Santu. Danki pa bo Spiritu, Señor. Danki pa bo Spiritu, Señor Dios. Ku n'e momentunan aki ta moviendo. Ku n'e momentunan aki, Señor, nos ta invitando den nos kurason. Nos ta invitando den nos bida. Nos ta invitando den nos hogarnan. Danki, Señor. Danki. Danki pa loke ku bo ta hasiendo, Señor. Danki pa loke bo ta bai sigui hasi. I danki, Señor, pa e loke ku bo a hasi kaba den bida di kada un. Nos ta yama bo danki awe meinta. Nos ta glorifiká bo nòmber. Nos ta halsá bo, Señor, pa e Dios ku abo ta. Danki, Señor. Danki, Tata. Danki, Señor. Dios ta bon. Mi ke invitá bo for di awor, no pèrdè niun bia ku e porta ki habri den lugá di milager i poder aki, bo keda afó. Señor ta bai hasi kosnan grandi den boso, pa boso i atraves di boso. E ta demostrá su poder den boso bida. Mi ta hasi un invitashon esnan ku ta mira via Facebook i otro plataformanan i radio, bo ta invitá pa bini den e sala, pasobra kaminda dos òf tres reuní tambe, einan Señor su presensia ta. Bisa mi obviamente si bo no sinti presencia di Dios den lugar. No. Nos invita bo tambe tur cu a mira y scucha, sigui comparti e mensahe awe la bendiciona bo. Tur cu a mira a traves di pagina di Facebook comparti e sigui share e mensahe aki. El a bendiciona mi mes awe mainta di nobo bo sa. Mi goso den Señor a wordo renoba awe mainta. Aleluya na Señor. Y di e forma ey sigui comparti speransa. Y nos warda bo Den siguiente tur meinta pa mitar i seis di meinta, e ora di e poder atraves di radio e paginanan aki. I nos siguiente enkuentro en persona ta djasabra meinta mitar i dies. Tur di boso ta invitá, no pèrdè! E ta sumamente bendishoná den un servisio speshal di adorashon i alabansa. Djadumingu meinta nos servisio di evangelismo, di kompartí palabra i speransa. Ke bendishon di Dios keda ku boso. Ke pas Dios keda ku boso e meinta. Mi ke dispidi nos tur pa di sinta un ratico asini. Nos ta bai un bes. Awe meinta manera ku di e parti orashon a trese dilanti, dòkter menshoné na radio. Tambe awe ta un dia speshal. Awe ta un dia special pasobra nos dokter stimá, nos ruman den Cristo, un homber yená cu e Spiritu di Dios, ta di fiesta. Nos ta recorda awe cu tantu aña pasá Dios a disidí pa e bini na eksistensia. Dios a yam'é, Dios a form'é den barika di su mama. I Dios a yam'é ku un propósito. Anto e propósito nos ta mir'é aki, awe, pa kompartí e palabra di Dios, pa halsa Señor, pa trese otro na e pia di Kristu. I awe meinta no ta un dia hopi speshal i nos ke nos no ke laga e momento aki pasa bai sin ku nos ta dese'ele hopi pabien, hopi felisidat, mas Señor satur'ele kompletamente ku e Spiritu di Dios i ku Señor mustr'ele su bondat, tur e kosnan maravioso ku Dios tin prepará p'e. Kosnan mas ayá ku e por pensa òf imaginá. Mi sa ku el a mira hopi kos, el a eksperensiá Dios, pero mi sa ku Dios tin muchu mas kos ainda prepará p'e. I awe meinta mi ke pa nos. I nos ke kanta Happy Birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. May the good Lord May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord, may the good Lord, may the good Lord bless you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. You. Salú ku bolo nos ke. Salú ku bolo nos ke. Salú ku bolo, salú ku bolo, salú ku bolo nos ke. Si no tin nos ta bai. Si no tin nos ta bai. Si no tin, si no. Pasombra ti nos ta keda, pasombra ti nos ta keda, pasombra ti, pasombra ti, pasombra ti nos ta keda. Hip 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 hip. Hurra! Hip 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 hip. Hurra! Nos ta invitá Doc pa bin para bandi e bolo. Y nos ta bay trece dokter tambe. Mi sa cu awor aki e no ta gusta at all esaki. Mi sa cu e no ta gusta, pero e ta un homber hopi special den bida di hopi di nos. Binti aña largu Dok bin ta predica na radio. Binti aña largu tur djasabra, tur djadumingu predicando treciendo e palabra di Dios. Y a pesar cu nos sa cu e no ta gusta, awor aki mi sa cu, mi sa cu e ta pensando di mi awor aki, pero nos ta stim'é inmensamente. Anto mi sa cu hopi hende ta stim'é, nos no ta kere laga e momento aki pasa bay sin mustr'ele e aprecio aki, e hecho cu nos ta hopi contento cu Dios a bendiciona Corsou ku un hòmber manera dje i ku awe meinta nos ta tin e privilegio di skuch'e tambe trese e palabra di Dios. Dios bendiciona bosnan mi mayor satisfaccion. Ora bo comprende pakico Dios a yama bo den e mundo aki, na final bo si por bisa si bo a cumpli cu e proposito pa cual Dios a crea bo. El a forma bo den barica di bo mama tur di nos. El a aparta bo, duna bo un vingerprint cu bo so tin, da bo un DNA cu bo so tin, pa cu haci algo cu bo so por haci. I bendishoná bo ta ora bo kumpli ku bo yamado. Ta gradisí Dios ku el a yamá mi pa parti su palabra. I obviamente ku boso t'ei, ku boso t'ei ta mi mayor satisfakshon, pasobra e propósito di Dios ta keda kumplí den e kuadro aki. Ku Dios bendishoná bo stan tur e atenshon aki, ku e bendishon di Dios keda ku boso i nos Dios pidi Dios pa nos bida i salud di bèrdat pasobra nos ke nos ke sigui preklamá su evangelio. Den tempu manera esaki mira mas ku nunka nos ke proklama evangelio. I awe mi ta haci un yamada tur esnan kisas ku no por a yega. Mi mayor deseo awe riba e dia aki, binticuatro di april aki, binti 22, mi ta haciendo un edad basta respetabel awe, mi ta haciendo seis sero awe, ta un etapa nobo di mi bida tambe, un etapa nobo di mi bida. Mi mayor deseo ta Pa di bèrdat e Palabra di Dios surti efekto den nos bida. Bin tende, kada bes ku invitashon ta wòrdu risibi, bin tende e Palabra di Dios, kumpli kuné. Di e forma aki nos ta respondé na Dios su yamada. Ora abo respondé, ku Dios bendishoná bosnan i nos ta warda ku ansha i ku ku zelo pa próksimamente topa tur di boso. Si Dios a bendishoná bo atraves di e kanal aki, atraves di e instrumento aki, yamá pa e propósito ei, bin duna Dios grasia, bin yama Dios danki. Ke bendishon Dios keda ku boso i mi ta gusta awe famianan di e ministerio nobo aki. Sigui bin boso parti dje kas aki. Dios su bendishon keda ku boso. Prome ku nos brinda, prome ku nos brinda, nos ta trese Doc dilanti e trono di grasia di Dios, pa asina Señor bendishon'é, proteg'é. Pasobra manera el a bisa tambe, diabel ta manda e flechanan, pero Dios ta duna e siguridat. Ku niun arma prosperá kontra bo lo no, nul ku wòrdu formá kontra bo lo no prosperá. Yahweh mi hinta mi ke pa huntu nos trese dòkter dilanti e trono di Dios pa su protekshon, pa salud, pa Dios bendishon'é, sigui inspir'é kada dia di nobo pa e sigui hala hende na e trono di Dios. Tata Santu, Dios di amor, awe meinta un bia mas nos ta dilanti bo trono, yamando bo danki, Tata. Danki pa bida di e hòmber aki. Danki pa bo sirbidó. Danki, Señor, ku bo a bendishon'é. Danki, Tata, ku bo a haña ta bon pa sesenta aña pasá, Señor. Abo tres'el na eksistensia riba e kara di tera aki. Danki, Señor, ku bo. a dunele e komprondementu kiko ta su mishon aki den bida. Danki Señor ku abo ta inspir'é kada dia. Danki ku bo a dot'ele Señor ku bo Spiritu Santu pa asina Señor e por trese bo palabra ku fervor, ku zelo, inspirando otronan Señor pa sigui e ehèmpel i tambe yega serka Kristu Hesus. Nos ta yama bo danki Señor, danki pa su bida, danki pa su famia ku ta sostené, danki pa loke ku bo ta hasi den dje, atraves di dje i p'e, Señor. Nos ta konfia, Tata, ku abo lo sigui kana kuné, ku bo Spiritu Santu lo sigui gui'é, bo Spiritu Santu lo sigui inspir'é, Señor, kada dia di nobo, i ku Tata Santu abo lo proteg'é den e bida aki. Nos ta yama bo danki, Señor. Danki un bia mas ku abo a bendishoná Kòrsou kuné, ku abo ta inspir'é kada siman di nobo pa e por trese bo palabra. pa e por toka kurasonnan pa medio di bo Spiritu Santu i ku Señor Dios, abo ta kla pa sigui husiel e pa kosnan aun mas grandi ku abo tin prepará p'e. Nos ta yama bo danki, Señor. Un bia mas, hopi danki pa su bida. Bendishon'é. Mustr'é kosnan mas ayá ku e por a pensa òf imaginá, Señor. I mustr'el, Señor, kon grandi i maravioso abo ta. Nos ta pidi bo tur esaki i gradisí bo den e nòmber di Kristu Hesus. Amen. Nos ta wara Melania tambe. Nos a dispara Melania tambe dentro paden, nos ta bai brinda. Hopi great ku bosan tur tei. Bosan ta wara den expectativa. Nos ta brinda cu salud di Doc. Hopi aña mas. Cu Señor su presencia permanece cada dia di nobo den Doc su bida. Salud. Dios bendiciona boso tur. Danki pa boso sosten, danki pa boso oracionnan. Pa mi fiesta kaba bo san sigui korta numa bo mesa mi ta gusta ta sende di atraccion masha. Dios bendiciona bo san di berdad masha masha danki tur ta presente invitacion cordial pa boso sigui bin nos ta considera bo san parti di e gran famia aki bon bini sigui bin nos ta spera bo san sa conta cu bo san presencia di e forma cu bo ta bendiciona nos berdaderamente cu bendicion di Dios keda cu bo mi ruman. Dios bendiciona bo san Dios bendiciona mi ruman ah Dios bendiciona bo san tene Dios bendiciona bo san di berdad ah si no secada Dios bendiciona sigui bin sigui bin Dios bendiciona bo sigui bin tende bendicion di Dios keda ku bo tende. Bendicion di Dios cu bo sigui bin, bo tende sigui bin, si bo bo di tur cu sabi aunke nan sa bo, tende bendicionado. Dios bendicionado. can I say thanks for all the things that you've done for me? Things so undeserved that you gave to prove your love to me and the voices of a million angels could not express my gratitude. All that I am and ever hope to be. I owe it all to Him. To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things He has done with His blood. He has saved me with His power. God has raised me. Thank you, Jesus. To God be the glory for the things He has done. Just let me live my life and make me pleasing, Lord, to thee. And should I gain any praise, let it go to Calvary. Oh, with His blood. Thank you, Jesus. He has saved me with His power. God has raised me. To God be the glory for the things He has done with His blood. He has saved me with His power. God has raised me. To God be the glory for the things He has done. For the things He has done. Bendishon, ruman. Pabien. Nos a selebrá, nos a selebrá. Dios a duna nos. Hòmber di fe. Hòmber ku no ta mira religion, ta mira kurason. Que Dios me lo E bendiga, ta ruman paisa. Aisha. Ay. M'a lanta awe ku un deseo pa deseá bo lo mehor. Di mira bo bai dilanti den tur parti di bo bida, mira bo prospera. Mira bo prospera. M'a lanta awe ku un deseo pa deseá bo lo mehor. Di mira bo bai dilanti den tur parti di bo bida, mira bo prospera. Nos ta pidi Dios duna bo bida i salú na abundansia i yena bo ku su pas. Bendishon riba bo yunan, bo trabou i bo finans. Ku semper lo tin pan den kas. Hende fiel rondó di bo pa karga bo den e bon i tambe den e tempu malu. Tu e amor di bo bida ku lo balorisa bo. Nos a pidi Dios bendiciona bo. Ruman Aishel, nos a pidi Dios bendiciona bo. Bendiciona bo, ruman. Alanta we ku un deseo pa desea bo lo mehor. Di mira bo bai dilanti den tur parti di bo bida, mira bo prospera. Malanta we ku un deseo pa desea bo lo mehor. Di mira bo bai dilanti den tur parti di bo bida, mira bo prospera. Nos ta pidi Dios duna bo bida i salú na abundansia i yena bo ku su pas. Thank you, Señor. Bendishon riba bo yunan, bo trabou i bo finansa, ku semper lo tin pan den kas. Hende fiel rondó di bo pa karga bo den e bon i tambe den e tempu malu. Ku e amor di bo bida ku lo balorisa bo. Nos ta pidi Dios bendiciona bo. Bendicion riba ruman Aishel. Nos ta pidi Dios bendiciona bo. Ai, ku semper lo tin pan den kas. Unda ku bo bai lo bo prospera. Thank you, Lord. Thank you, Señor. Abi sabiduria i konosementu. Su amor ta surpasá tur kos. Ku e yena bo ku su pas. Pas, pas, pas semper ruman bai dilanti. Ai, hopi aña mas di bida. Ruman Aishel, ai si nos ta deseñá bo hopi aña. Bendishon di Dios riba bo. Nos a pidi, nos a pidi, nos a pidi Dios bendishoná bo. Nos a pidi, nos a pidi, nos a pidi Dios bendishoná bo. Hopi bendishon, ruman. Hopi bendishon. Mesa rumannan, ruman aki mi tin di papia di dje ku tur ruman mi tin hopi na kurason. Mi a pasa di hopi turbulensia den mi bida. Anto e ruman aki ta un ruman ku semper, no ta importa den ki sirkunstansia ku mi ta, semper el a brasa mi, semper el a duna mi e kariño di un ruman kristian berdadero. No ta paso mi no ta stret riba e kaminda, Bo sa tin ruman ta nan no ta duna bo e amor ku e kariño ku bo meresé. E ruman aki ta duna mi e kariño ku e amor ku mi meresé. Kon ke sea anto mi sa ku nos tur tin ku biba manera kristian manera e ruman aki. Se ruman aki ta un ruman di bèrdat. Ora bo bisa bo tin un ruman den Kristu, ruman Aishel ta un ruman di bèrdat. Pasobra e ta mira e kurason, e no ta mira religion, e no ta mira nada. E ta mira e kurason ku Dios ta mira. Esaki ta ruman Aishel. P'esei ami bo bisa bo san ku ta un ruman ku semper ora mi mir'é e ta bisa mi semper mi lugá t'ei semper. Anto ora e bisa mi ku mi ruman mi lugá t'ei semper, kere mi mi lugá t'ei semper. Bo bisa kaba, mi ta invitá bo vários bia, djadumingu mente, djasabre mente, pa bo ta e adorador den lugá aki, den e nòmber di Hesus. Amen, amen. Deal? Sigur, Deal? sigur. Den e nòmber di Hesus. Dios benshoná bo, ruman. Amen, ruman. Danki.